Sawa kabisa. Yeah, yeah, Eh, thank you. bono I think nabo okoigwekana buya. Ewa, Ase enchera otimete gose nkoirorera amang'ana nagakwanire because I know Nabo okorosia esummary, nabo okorosia esummary ase obwango. because ninyorete riswali kwambora ndiri ng'a ase settings ki nakorire in terms of development Kweli. ase ward yane. Yes. Ah, nabo natebe ng'a the omwaka oyo era ntora ntokoreti binto binge mono because you know we inherited a budget and you have seen me always ngokura amang'ana aya pending bills because ebinto ebinge biarenge bwone ebiarenge mbikoriri and in the budget ebiarikire ng'a mbikorire. But rende ase amatuko aya amake iga we have managed gokora number of projects, epara ya Nyandoche ebere Mwembe is complete and it's in use naende epara engiya sana. Na manage korema egesima ase enyagitari yaito ya Ekerubo. Nero gesima eki nkagerete ng'a by next week the contractor ngokorara abanto bachake konywa amache because nonya narenge yesterday and the works nchigendererete naende na egasi engiya agokora. Yes. Narema eso echuo eyemo ase esukuru yaria enyoka, abwo ase echuo yabake gosink and now yaere buna abana bakoigora actually abana ngonyetumeka bare. Alright. Nasimeka amatunda ase esukuru ya Bogeche. I've done so many things binde ntanyare kobeka bionsi on record but abanto bane baichuni mbamaete. And buna nare goteba currently chipara chiaito nchigasene korosiwa. Nimbwate number of roads chigasene korosiwa about chipara six, abanto bane mbamaete so far konya inye chiabeire graded chiabekirwe omoromo lakini rende echinde konya nchirabekwa but because of the heavy rains tobwate egasi eye ekaratenena ake because embura tobwate rogoro nigo ere enyinge gose bono iga embura tobwate ase gusii yaito nigo ere igoro. So Alright. rende ebinto na ebinge abanto bane baichuni mbaroche aa managed to give chibursary out successfully and we are also on ne chibursary chia omwaka oyo. Alright. Yeah. Asante sana ah, ase eng'encho goikera ng'ani eyio ye chipasari. Omweshimiwa boss, eh, nkaete ng'a eye nentunda yende naende county ya Kisii egochi korwa chipasari ase abana eh, ba secondary schools. Eh, anene mono rituko ria igoro, eh, was it yesterday, eh, nkwabegete abanto bao b'amasimba amo ah, ase eng'encho yokobasemia na kero kende gwa identify baria bagochi konyora epaseri. Timaeti ng'a kero kende ecriteria ka omogabana ateba ng'a kero kende abanto mbarwe obisi yaye gocha kobabwata esini buna aba MCA na abangwana bakorokwa community health promoters naye obisi yabo buna omo MCA erinde koeneki ng'a abanto baria batenyareti buna abwo bagochi konyora chipaseri. Timaeti ng'a aye egento eke ng'a kekoirete buna omo MCA bwogodia amasimba. Dudu mbuya mono. Totarasoma ne chibasari, twarenge amang'ana y'amagenderero. Eh, lakini nakwagwachutie ekiagera gwateba togende chipoint chiria chire No, no, ching'encho it's chioka. okay. I will just answer quickly. I'm a teacher and I answer quickly. Okay. Amang'ana y'amagenderero, I think I'm in the, I'm one of the people babwate egesima the best in the county. Nanyorete from Lake Victoria Water Basin. Alright. Kia 10 million kegosabwa abanto bare amasha. Eki ne egesima nkwaroche nko launch ne chairman ye, ye board. Right. The same same connection nabarai Masimba market ntobwate egesima goetera omweshimiwa Donya. Nandi Right. nandi totare gokora nere egasi tare gondetera because we have 45 wards. Nabo are gokana tari korenta Masimba aire sobo ichuni. So we have done a lot. Goetera connection na national government, Masimba rero tobwate depot ya oboyo korwa ase abanto bakorwa ichuni, abanto bakorwa Nyamasibi, abanto bakorwa Gesusu bakonyora oboyo rahisi rika bare kogenda Nyansiongo. So we have done what we can goetera ne chi connection chiaito na abarai baria bande togokora nabarabwo egasi. Omweshimiwa Mbande nateba buya sana and I thank him koba open in the last year we didn't do nothing nainche naende nantokoreti buya. Omwaka oyo, oyo bono tore 2023 2024 budget, chibara echi akwana akorema, omonto okorema ichu nere ogocha korema masimba and that's the problem ngokora mbwate na egavana because embura yang'eire gotwa kandi omo omocontractor akorwa bwembande ache obosi agende okirage, agende obonsaga, agende omatara. So it is a problem enene, ogwete embura yamoteneniri, mambia ne chimashini nkoku chire, ndikagocha areme chibara because chibara echi tware kobeka, omo MCA nere ore koamua chibara ere ngakobeka ase ebudget. Inche namwete nkabeka isato because the budget was small, goika obekere abanto amache, goika obekere abanto ECD classes, goika obeke chibesa chinyagitari, so I only did three roads. Lakini nkabeka na kere elocation eyemo, etware ebara eyemo naende eremain. Nka abanto ba ba North Masaaba ebara ya Riaenja egochia gokuna ria Mandera ere about 4 kilometres. Nka abanto ba Ramasha location ebara ekorwa Ramasha yachia gokuna Mansai kwene ng'umbu eboda ria ria Michoki ere about 3.7 kilometres. Nka abanto ba Enchoro location ase nkorwa ebara ya ria Bigutu esukuru korwa ria Bigutu ria Maturi yachia gokuna ria Makini ere about 3.5 kilometres. Chibara echi chionsi chigaetigwe ne budget chibwate chibesa 12 million, omocontractor okorema chibara Nyaribari are oyomo, chibara chiroo chire about chibudget ya 59 million. Tarakora ichuni, ebiragita mbobunekera bire, embura yatenenire, so embande might look buna are motwe, lakini the problem tari are gose inche, it's, it's, it's the management. Okay, You know? Mheshimiwa Ah, Mbande, egento nkere nataka Mheshimiwa Mbande, clarify eh, is it korwa true ng'a ebiragita bono mbobire? You know, egento nkerendete goteba omoraria Dudus. Uh, econtractor tobwate, econtractor mwaroche there were some changes. And the changes echi echiagote because you know tware gotwara abanto and they can agree buna are iga iga. There are contractors barenge koegwa egasi batare go show up even uh, as chiproject echi gochikora. There are people babete awarded even in the last financial year. Gokora Right. chiproject they, they never mbaroro chikaini ande onsi bagokora egasi. And that forced uh, His Excellency the Governor to change their approach yokoenana chicontract Kisii so that korora ng'a is it possible that we can have fewer contractors lakini bagokora egasi ere effective. Ah, ntete komokani mote ng'a biragita tari ichuni okabere. Ebiragita ebi bire kiamokama nkorema bire, chari bwane inche konya bakorire they were almost completing because ebiragita binde ngosoa biarenge nyamasibi. So, onye tari embura, by now the entire works chianyari bare gotangwa chierire. Na embura egerete. But Okay. there's something ntete go challenge my brother iga iga. Ah, otebire ng'a goetera chiconnection yabwate, ah, he has managed konyora egento that because of the good working relationship abwate oteba nabwate relationship engiya na women rep eh, goetera aywo onyorire egesima goetera sijui ki onyorire gento gete. And now my question and concern to him neye iga, you know iga achoretwe ko represent abanto ba Masimba naende abwatie ebinto bia Masimba. And I'm talking from a point of information because you know currently ninche inde the chair implementation committee y'ebinto biaye yaani ebinto biaye bionsi pi bia amasimba nimaete project ki abegete nki abegete naende naki ekoba implemented naki ekoba implemented. Okwanire buya iga ng'a ere egasi yaye nogo identify o- obeke ase ebudget. Riswali nintete komoboria you have identified kwabekire ase ebudget ng'a gote goika obwatie ebinto biao orore ebinto biao biakorekanire. And the challenge neri ng'a ere obekire he is not following up chiproject chiaye bono he is only saying ebiragita ebire ichuni. Okay. So nabo oranyore ng'a inche Okay. nabwati ng'aratebe ng'a ki yaya inche Thank you. chiane mbobe chire mono Thank you. karang'ererie. Mbuya mono sore Mheshimiwa Mbande. Mheshimiwa Boss. Eh, ekerengererio kiao nkere ki igoro y'ebiragita ebi? Ekero gwatebire ichuni bire, eh, no matter what, netoka ichuni bire etoka mbire ichuni, lakini eh, ekerengererio kia igoro y'ebiragita ebi Thank you. ng'aki otaete bibe? Thank you, Dudus. Ndete ng'ende bwango twende manage bursary so that we not stay on that matter. It is clear a contractor naye ame akore egasi. About kobwatia ebinto bia masimba, I don't know ng'otetie mbande tindi kobwati, ndeti discuss that. No number one, are you satisfied ne contractor eye? No, contractor eyemo okora egasi in the entire of the, of the constituency eyemo buna Nyaribari eng'ana iga, it is a problem. Noba ore omwana o class one nabo agotebia, if we were to minimize abanto bakorema chipara, babe abake, na if na ogoteta onde bakoba abake ngoba bare abaya, I don't know ng'irite rikia egavana egotumia komanya na bakoba abake, ngoba bare abaya. I we could have done it a different way, maybe totware one contractor per ward. Ango bono omocontractor o Masimba naro, oyonde nare Nyamasibi, oyonde nare Gesusu, oyonde nare Ichuni, oyonde nare Kiamokama. But now, oyomo ogwete otebire mbandete naki, mbono arure bwoye ochire Kiamokama. No. No, let me tell you bro, I'm a, I'm a businessman. As a point of correction Inde timbe interrupted kero ngokwana era abe magoso. Tiga kore Mheshimiwa Mbande, Tiga kore then point, I give you And time. let us not Something, talk about the contractors because I earned ekero okwa egasi ya 59 million let me tell you you need close to 40 million gokora egasi eye. Ekero okogwa etender ya 59 million you need close to 40 million okore egasi because the law is okore egasi omane goakana. You know chibesa ne chinkong'u you have given a contract egasi ya 59 million akore amane goakanwa ngoikera are enchera chibesa chimoerere. And the problem ye chibara gotachaka masimba gose gotachaka nyamasibi gose gesusu at the same time is not a problem ya MCA. We identified roads, I put in the budget, nkasuguma, egabana egacha ekalaunch chibara chia Nyaribari, you saw it here mogatangasa inde bara chibara chia Nyaribari chiabe launched, Masimba is in Nyaribari, Masaba. You know? Yes. And the contractor went to the site with my people. Akaenda ne ward manager yane, na omonto otenenerete amang'ana y'amagenderero, akaorokia ebara eye togoteba echakerete egakorera gari, agateba we want to do fast, gochaka tore togochakera ichuni, tomane go tomane kogenda chiward chinde, that is what he said. In other way yachakete maybe maate, because econstituency yaito nabo ere igo, ichuni nero ere the first kero korwa bosongo. And that one I have no problem. What we want to request, and that is not maybe a, a, a simple request, it's a serious request, econtractor yaetwe egasi, ekore egasi bwango. Chingaki chia excuse chierire because abanto mbatagete barore chibara chiremire. Nkwana amang'ana ye chibasari because No, naro allow me Otarakore to mga- respond otaragocha ase because, epasari eh, embane yabwate concern. nabwate nabwate concern Yes. Eh, ne concern nabwate neri ng'a uh, you know tiga totebe ekemaene because uh, ntokwana amang'ana ayande toete korichania abanto na kobang'aina ritang'ani bira gete tari chuni biachakerete bira gete biachagete korwa kiamokama uh, ekero biachaka korwa kiamokama bikaba added naende nkomenta biarenge namba namba ibere uh, ambori ng'a gose nkwabori ng'a uh, naki naki the status you know nagote ng'a inche nde chair implementation Right. and I know everything Right. uh, chipara chia mheshimiwa chia Masimba uh, and I can agree uh, because chipara chiaye nchire chibwa sections of opening Yes. naende chitete what we call public participation and para tekoremwa especially those ones chigochi gokorerwa opening if public participation has never been done so egento inche ntete komotebia iga ngeri ng'a naki on, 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 on matters development oche orire ko represent abanto bao naende goika obwatie ebinto biao omanye omoroberi otango now nare at a position not to accuse the contractor but yokomanya ng'a naki ndie contractor ekoenda bwoye na nkianyoreire ekoenda bwoye that is the procedure and that's how it should be. So, according to you- according to you, Mheshimiwa Boss. Dudus, amang'ana korang'anchera nkwana amang'ana public participation. You know, ntoche tong'aine abananchi batotegererete. Epaara yatagete public eh, participation ne epaara yaria ya encha ekoenda ria ria yakorera ria Mandera. Epaara eyio nakora public participation, I forwarded the minutes to the contractor kure goetera omo engineer bwe sub county because they requested me to do such. Epaara ende echinde ne chipaara chiarenge go exist chiganeiri gokorerwa improvement. And that is clear omboriri nantebe you know let us not do interview let not anybody interview me nantebe ngenti contract etarachera what if I come and say ne contract egoteba ne gavana yamokaneti how can you substantiate that But equally how can you blame the governor otaramanya bo? No nateba what if I say rikonde ndirikwana buya what if I say ng'a eh, econtractor ng'a yantebiri terikoenda ground okoba ya ekanini egavana And honestly aye aye nomo aye nomwanabari if the contractor has been awarded tender ere elot egoteba ng'a chibara akoremire echia baria bari masaaba do we have any other excuse yogo discuss nki atarachire asande because Nyaribari is one. But rende goika akore ase amo amanye koenda asande. That is the truth Yes. and my concern eri naki eye nere eproblem nonya etechakirete agwo. Ng'aki otaete eba solved? Eproblem iga nekoba solved very simple let us increase the number of contractors By increasing the number of contractors, egasi egocha koba egokorwa bwango. Mheshimiwa Boss, ng'o otakeire komenta the number of contractors? The CEO of the county is the governor. Alright, thank you. Mheshimiwa Mbande, is it possible komenta contractors? Naende onye kere possible nki bataramenterwa? Nagotebia MC Dudu ng'a nabo gotwara chicontractor chinge egasi tekorekana. And the problem yarenge Kisii County nkeri twateba ng'a chicontractor nigo okonyora you know buna bono Ichuni when you totebe ng'a bono Ichuni mbwate chiproject development project nabo chikoba ang'e 20. 20 averagely aye teba ng'a kere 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 eward etware chiproject na financial year 20. 20 times 45 that is 900. Kwama konyora kere egento ekere kegosukumwa ekemo ekemo you know those are 900 contractors you are handling. Omonto oegwe ri ri riuko ria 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 ward takororekana ogenda oake emete ime ogenda. And there is something I want to ko nini correct my colleague iga iga ng'a you cannot you know ekere the process of tendering nebwate ekere abanto bairwe contra ba ba batendire nkorigereria bare ng'a mbabwate financial muscle yogokora eproject eye iga. The contractor tobwate Nyaribari tarateba ng'a besa tabwati he is on the ground and the only thing kemotangete ne embura White not embura probably ba otango chipara echi iga chiaerire so why should you nkio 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 you know Mbahasi akikosa kusaa usingisia chua let us not blame the contractor let the contractor aegwe ribaga Ni akore nani, egasi ni, ni yaye. nani amekosa kuzaa? Let's, Eh, let's eh, you have contract not the rain. responded. Let's contract the rains and move on. Yeah. Tafadhali tukuwa na Let us not discuss issues ya contractor contractors Okay, iga iga. thank you so But much. The truth of the matter ngeringana ki the contract and I have to comment. You know my work is to oversight. One of the key roles ya MC ya bwana. Right. And my people baichuri they can confirm noonde para day in day out the contractor tobwate is doing a commendable job naende ko kwamotebiri ng'a para eteraremeka buya nkokorora are moro omonto orabe koisane nkokora are egasi buya so at the end of the day togojaji omonto ekero kwamotebia ng'a soa mogondo atarachi na ake obokombe ng'a aye gwachakera goteba ng'a tabwati besa ng'o ogoteba tabwati besa? Uh, let's hope ng'a egasi ngokore kere Nyaribari Masaba in terms of yokorosia chipara na Mpaka kadhalika amaraika agoke. na kadhalika Omweshimiwa Boss nakoboreti riswali igoro y'amang'ana ye chipaseri okang'ira ase amang'ana amagenderero agoteba igoro y'egesima eh, obwate ekiya chinsemo chiria chia Ramasha na kadhalika which is very good. Bono tiga toirane ase epaseri eyio. Eh, ase bono iga nkaete ecounty ya Kisii approximately etakeri gochi gotumeka ang'e chimilioni chimia ibere na emerongo ebere na isano kama sijakosea, ase chigwodi emerongo ene na isano ase eng'encho yokorua epasari gochia ase abana ba secondary schools. Eh, timaeti ecriteria ki gochi korua chipasari echi aye buna omo MCA o Masimba, eh, nore satisfied na kerokio? Eh, ritang'ani tiga ntebie egavana mbuya mono, ase ogoesokia motwe gotebia abanto ng'a nere omonyene chibasari. Konyora abande bang'ee komisusia egento ekio, go- goteba nabo bakorwa chibasari, nabo bare in charge, gotaka korenta korokana na abareta Barabwo aba. gokora egasi ya egavana. Some of us as MCAs, and the governor came out clearly and said he's the one who is going to issue bursaries. Okay. So egento natware, because natogokwana iga, form chibasari nchiya ande onsi, nchiyo in any ward. Egento ndoche kendete gokorwa. Negento ntana korora korwa ense eye yagachagete. Tari abanto baria bakorokwa health promoters nabo bakorika abana bagochi koegwa chibasari. Dudusi ntete nkomanyia ng'a governments are not ran on on heads. It is something that is ran on on paper and law. We have a guideline naki chibasari chikorwegwa. Right. We have what we call the County Bursaries Act. that provides ng'a to create egento gekorokwa the county bursaries board eywo ekoibora the ward bursary committees and that is in, that is in law tokorana eri ne richiko nomanyete richiko narikire rikobutora buya sana Right. there is nowhere tokorenterwa chiefs there is nowhere tokorenterwa health promoters there is nowhere tokorenterwa omopastor we have committees chigani gokora egasi eywo And these committees echigochorwa, omogavana obaa appointment letter, I have mine bare ei bare seven nkochora, arabe oyomo iga are ward admin, oywo oko represent the, the governor or the, Alright. or the executive. Alright. So na nakwanire igo quickly there is nowhere health promoters bagocha. Ntete ngotebia ng'a tindi satisfied naende nataka mbuya nache eredio nsabe abanto bane b'amasimba buna last time ekero twabwate echallenge ye ye chibasari abanto around 38 chibesa chiabo nchiaborete chi'account. Bakaba able gocha ofisi yane, nkash- nka- nkashughulika ne ward manager yane, nkabwatiria ne ne e- e- esi echief officer bwa education, tokakora toka make sure na abana baria banyorire chibesa chiabo chisukuru. This time round, abana aba chibesa chikoborwa esukuru, na gavana anche abana aba bagende ase abanto bakorokwa health promoters, na abanyagitari, ekiagera nabwo babarikire banyore chibesa. Egocha koba ecrisis motana korora in this country. Ntebe igaa Dudusi, abanto bakorokwa health promoters, mbarigete abanto bakonyora NHIF. Oende seino Kiamokama Dudusi, you will get a complaints na abanto abarigete abanto be chifamiri chiabo. That is the problem ekero okorusia egasi ya abanto bachorire kwabeka ase abanto batachorire. The health promoters are not recognized by law until recently president yacha goteba ng'a bono nabarabwo tiga babe recognized baegwe kits ase aba Kisii county bataranyora kits, ase aba Kisii county bataranyora chibesa from national government, ase aba Kisii county batana goakanwa for 8 months bakorera. Bono iga naende bairwe erori ende yogokora amang'ana ye chibasari. Abanto ba health promoters mbarigete abanto be chineti. There was a lot of biasness chifamiri chiabo barenge korika. Yesterday Dudus I was in my office Masimba. Abanto abachete bwone bakorena abanto aba bakorika abanto ebinyoro bagoika iga iga batuma bagoika iga iga barwa omochie oyo bagenda omong'ao batuma barwa oyo bagenda omong'ao batuma because what they are doing oegwe endagera nonya naye koboko okorataka na koria rinyandambe okorataka koraria oraigota omanye kobagera omonto onde. Alright. Eproblem yogoba yogotumia abanto bakorokwa health promoters Dudus tiga ng'ende on record abanto ba Kisii county mbache gontebia it is a shambolic necherente ecrisis getana kororokana and the governor will not be able to solve it. Inche nerusirie ororo naende natebia abanto bane ng'a timbasa koboria swali rinde rionsi omogabana atebete nere okorua ebasari what is there and Okay. kere kere very clear Dudus. Thank you mheshimiwa. Nkore mbutore otombutora abanto ba Masimba omogoko nori nambache banyore 5 million eria ere in the budget. Alright. Thank you. Asante sana mheshimiwa uh, mheshimiwa Wycliffe Siocha embande uh, omogabana bwe county ya Kisii omosike Paul Simbarati is the CEO of the county egento boss Moira agree with naende omwakera mbuya mono ase eng'encho ye chipasari uh, don't you think omogabana bwe county ya Kisii nabwate chinguru chiokoeneki ng'a abana baria bare vulnerable gose babwate emechando banyorire epasari eh, na goetera igo koreta abanto baye gocha koeneki ng'a abanto baria bachandegete banyorire eh, epasari ekiagera aye buna omoemisi egasi yao na oversight magoso naro Omaete okwanete amachibu tayari. No, nabori ng'a Egasi ya- mochando noro. Mochando toiyo. Okay. That's one thing. Egasi yane buna omo MCA is to ensure the 5 million chibwenerete koenda ichuni chiachire ororo. But ebinto mbirentete gokwana bire bitato because my colleague otebire ere ng'a he is totally disagreeing with the entire process. Right. Number one, nsabe abanto bane baichunie okwabera because buna konye ngwonchokana round ebinyoro engotebia abanto bane ng'a the criterion natumegete last round igo yasiekerete isiko abanto baria barenge abataka babwenerete bakonyeke. And I want to put the record straight iga iga eh, even omweshimiwa ominto a understand the bursary is not meant for every homestead. The bursary is not meant for every person. The bursary is meant to supplement abanto abataka baria okonyora kwabo kore inse. Last round Ichunie narangeretie abanto ase Central Place yare korokwa Ekerubo. By the time abanto torochi you know ase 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 ekero okorangeria abanto a central location eh, you know mbare bakorwa are. By the time baria bakorwa are bagocha, baria banse are bonsi pi babogori chiform chiria chiakorire gento ki eke chiaerire. You find those needy cases chikoba locked out and that is why nateba ng'a ngosaba abanto bane ba Ichuni okwabera. But this time round the approach is the best because Buna bono iga, inche have been moving round from one location to the other with the help of community health promoters baito baria bare under the structure ye county because health is a devolved function they are under and answerable to the county so we have been moving round e sub-location to a sub-location tokorigia abana eke twaikire sub-location nare kobaga abanto ng'a kera omonto agende ekenyoro nabore ebinyoro mbire enga bire aa 20 kera omonto agende ekenyoro kiaye. Namagocha agotara ekenyoro ime, and ngotebia abanto bane ng'a mbuya mono because nonye na abana baria abataka bate onyore omoibori asirete gose bonsi basirete gose bare irresponsible, igo bare korabae epriority tomagocha ng'aki bono amabaga atigire gose nang'ani naende ng'o togo feel. Okay. There is something ntagete ko expound iga iga and I want to say ng'ento kiabete masimba tikeri kiya because the staff be county mbabete attacked, the ward admin nabete attacked, The sub county admin nabete attacked. By who? The community promoters By, bare koro by who? by my colleague iga iga. Uh, don't lie bwana. Uh, Can no, you- tora, you will ora- ora- expound. someone did no substantiate that matter. Yeah, Why because have they I- not I- reported in Okay, the police? Mheshimiwa Don't- Mbande, don't- Mheshimiwa don't Mbande. Allow me, lies. Eh, allow me, Mheshimiwa- Talk Timba. about Mwe- Ichunie mwe- Mbande. Mheshimiwa- Allow Mheshimiwa me Boss, just a not minute. to be interjected. Yeah, No, don't, don't no, air lies. Just a minute. Mheshimiwa Boss. Don't air Dudus. lies. Mheshimiwa Boss, just a minute. Mheshimiwa Mbande. Eh, Ngokwana narenge allow me eh, to make yes, my yes. point Nari that kuboria if riswali. my colleague Nari abwate kubori- No, nanche nari kuboria riswali naki. eh, because I Watebire was mba- expounding mbabete on attacked. something Mbabete eh, attacked. yes Who attacked them? my colleague that's what i say Omo MC himself? no are iga iga the reason as to why Himself. natebane he himself Okay. he went agakwana mang'ana you know it's on record Alright. no are iga iga he will ngoteba are ng'a ngiakorete Alright. so this is what i was saying Uh, oroche uh, I am Sidudus konye togotumeka aba chief uh, nabatureti kwana chipasari Right. aba chief obo nabatureti batebiwe eh mbamase gokora egasi na egavana ya Kisii County simply because ago are omurengo bwa ODM tari gosupport Who told them? omurengo Who told them? the, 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 abakubwa babo and it's Okay. on record Okay. abakubwa babo ba, ba, babo and i can tell you here it's on record MC Dudus aba chief bonsi pi banyari bari buna togokwana iga nigo baire warning letters abande abande bairwe letters baface disciplinary because ng'a barorekanete bakoenda ko- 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 kororekana na omogavana o Kisii County and the dimension that thing egendererete gokora na egento kere ekebe. Another thing that ngere ng'a aba community health promoters baito mbaraegwe kits but buna buna bono togo buna gavana agocha gosoka gokoba chief bursary form round ng'a twetete iga every community promoter ngochia are koegwa ekiti keria abwenerete gokorera egasi. Onte- Another thing because I'm expounding on that Nateba ng'a community health promoters baito mbaraakanwa. You know this is something kiabete introduced just recently. Ekero twetetie supplementary etwetetie bono iga, that is when twaroseti chibesa abanto aba baito bagochi goakanwa. So once the budget yakore koba uploaded yetwetetie supplementary, I'm telling you our community health promoters chibesa chiabo ngosoa chire. But I want to challenge you because nabwate connections chia national government and he has confirmed ng'a nabwate connections chire chingiya. Right. Chibesa Ruto ha promised because we were to co-fund the, the community health promoters. Chibesa chia President Ruto atebete ng'a naki nkorwa are half of the money na counties chirwe half of the money. That money has not been sent. So the problem is not Ng'obwente only gochibwatia ng'obwente gochibwatia is it boss or the governor Boss gose governor. It is no, not boss with the, I'm, I was just telling him ng'ana ki Okay. the problem you know he likes pointing fingers to the county government All but right. I wanted to remind him ng'ana ki even the national government has not remitted the same money but intwe nkwakana tore to full amount expecting gokora that the national korwa gokora government korwa bo mheshimiwa Mbande gwakanere mheshimiwa ekio Mbande moerio eh, otaragende point eyio eh, health eh, community health promoters. Erieta riabo ekero kero kende omwananchi o kawaida otegererete akoigwa health community health promoters iga akoigwa ng'a aba naba bagoshugurika amang'ana ya obochenu na ebinto binde na kadhalika. How do how do they come in ase amang'ana ya education? Ng'aki bakoba incorporated mpaka bacha koigwa emeremo eye? Gose ekero bare community health promoters emeremo ende yonsi bagokora including nonya na oboremi, amang'ana ya education na kadhalika. So if you can make it clear kindly. Ah, egento nkere natete ngotebie, the health commi- eh, health eh, promoters abaito workers abaito egasi yabo nogotara eminyoro ime you know Okay. they are the, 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 f- the, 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 a unit entang'ani ya health Alright. because eh, the, the, when we have the levels of health abagocha level 1 nabo bare emegari Right. the health promoters nabo bamanyete emechie eye buya Actually abamaete emechie buya kobua nonya intwe politicians because buna inche ndo MC o Ichuni ward I Right. may not be able to know the individual families so why did the governor had to settle on community health promoters otebe igo tokore egasi na abachief abachief igo batureti mbaiyo mbakorete gento ki eke tibaiyo because their channel of communication abarabwo mbabwate eyabo so governor had to identify mbanto ki agotumeka uh, you cannot tell eh, the, the work actually egasi ye bursary committee buna my colleague atanga nabo babwenerete gokora exercise the, the work of the, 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 the bursary committee is spelled out in a, in a, in a, in a, in nini egasi yabo no oversee the criterion kegotumeka konyora aba and verify amarieta aya the criterion kegotumeka konyora oro it's none of their business you know governor nero oko implement and when is ekero ore in charge oko implement egento naye okomanya formula ki ogotumeka mpaka oimplement egento keria gekore gento ki eke geikerane keboikeranu so Egasi yaito tiga eremeni koba oversight. Okay, thank We have been given every ward 5 million aye buna omo MCA at the end of the day bori ng'a naki abana bane ba benefit ebasari ng'ai bare aba chibesa irenga chiagenda ichuni echi that is your work onye nchigeti 5 million you raise a haram Okay, thank you so much Mheshimiwa so the Mbande. criterion been used All right. with you. and I, I, and I, and I have to thank my colleague here because yotebire ng'a ere osukire magega and that is what uh, we ought to do Tiga torigererie torore ng'a chipasari echi ng'a naki chiko because you know ekero okoreta esagasaga ase aba you know abana nabao bago benefit buna bono ichuni iga aria abana na abane but gwachire gotenenia exercise kia men tigo gokonya abana bao. Ah, okay uh, omoshimiwa boss uh, allegations chikoba made ng'a ngwa ngwatagetie abanto eh, na amaene number two eh, omochando obwate norori ne formula egotumeka ne serikali ye county ya Kisii go issue bursaries naende Eh, inki kere ki'engencho nokorua chipaseri echi gochia ase abana baria otagete baegwe, gose neformula eyio egotumeka? Mbuya mono Dudus, I want to say ekero togocha ase chiredio chigokwanera abanto abange buna Kiss FM, tokwane ekeene, if there is anybody boss mairura atageti masimba because embande yateba ninche, ere na embande tiga baende basoe police. Ntobwate chapter 6 of the constitution, ebinto mbire ntakore, omanyete tingoaka monto oroi. The moment nkoaka omonto ore egasi yane yakora egento ki eke, yaerire, I have to conduct buna buna omorai. Tintageti gokwana amang'ana ya allegation, oyo oigwete naumisetwe gose na boss maira buna oyo abekire, gaki ntobwate police Ramasha, Masimba na Ibacho. Gose aende Keroka gose ache Bosongo DCI, egasi ya eserekari nere eywo egochunguza. Tinkoreti binto buna ebi. Tiga ntebe ecriteria eki gwatebire Dudus, kwaboria namang'ana naki ebursary mbwate problem, let me tell you. Nakwane igaa naende abanto ba Kisii County mbache kong'inyora. The moment okoa abanto batairie egasi na abanto gokora egasi abagokora bobe, trust me. Omonto oe boss mairura, arike eform goika arende omairura, takogenda bwo bwembande, takogenda odudusi, takogenda bwotema, he will want to do it sobo ritang'ani. Let me just challenge the governor, why was it a problem, where was the problem Kobeka chi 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 amatangazo chiredi chiaito ne chitibi, abanto ba apply chibursary for 2 weeks, where was the problem? Chiform chitoke, abanto ba apply, the role of the bursary committee ekore vetting, why was, because gavana omanyete ase agocha gokora vetting, ndete gotebia Dudusi gavana ase takumerana na eform, there is no single day agocha komerana na eform ya ebursary ache, agocha tu achilaunch agende, tari komanya nki kegendererete, ebinto bikorwa ebibe, bimoake erieta ribe, na inche binsarerie erieta because intwe tokowakilisha abanto. The the proposal nkorwa in future, tiga chiform chitangaswe for a whole 3 weeks, there is gento there is no hurry, ntitokwaerera, ntitokoera abanto batamanyeti mang'ana ya chise ya chibursary, bakong'ea gokora amang'ana ya ebursary, nagotebia naroche risakara abanto bare korika aba bakorokwa health promoters. Nyasaye, omonto arigete abana six, Jane Omboga, Kevin Omboga, Dindin Omboga, abana six from one family. Because yakorete kende kieka aconsultete sobo. Ntoigwanaine Dudus? Igo vetting teiyo egokorwa. Bono omanyete ntete ngotete ng'o tento kendete igaa. And embande will not agree with me because ere is on in the other side of the government in the county, na inche inde inche inde the other side. You know let me tell you today and I want to go straight to the record, besa nchiyo chia bursary bono iga. Mbono twetete supplementary, it has not been approved Nairobi. So what we are doing, ekegusii tokoroka etiriri, abanto bagende ekenyoro barike abanto, amasuko atuke amatuko asukire. Amarieta aria arentwe, ana korigererigwa, amatuko asukire. Egavana yatangasire mane korenta chiform, chiform chigocha chigoichorigwa, abanto batebiwe ganya amarieta ngochorwa are. Ekiomoerio, Dudusi, ing'o otebeti gavana Simba Arati, buna abanto Masimba babwate eproblem na abanto 1000 gose echuni 1000 boka. Because embande knows, abanto bagocha konyora chibesa ebursary chifo chiform chigocha is 1000. The gavana said ne chinyinge but I want to tell you nchiri gocha nyinge. Ebeneficiary chigocha konyora chibursary mbare koba more than 1000 according to the arrangement egavana abekire. Otebire ng'a 3 million chirasoka chigende ase abana ba form 2, form 3, form 4. Bagere abana abwo 3 million dudes 3 million chibesa abanto barenge bakonyora, nobaa chilifu isato isato, mbari goetania 1000. Gokobaa chilifu isano, abagocha less than 1000, abagocha 600. Ing'o otebeti gavana Simba Arati na abanto bare Masimba abataka is only 1000. Which nkai yaikaransete, ng'o baikaransete nere bagaeta richiko na tiga toe abana ba form 2, 3, 3 million, na toche toe abana ba vocational training 1 million. Ng'o omotebeti? Baria omweshimiwa boss. Tiga nkore iga, tiga nkore iga, Ebursary iga neri gocha ekonye abanto bare abataka. Abanto bare abataka nabwo bare abange. Chibesa twabegete 5 million according to boss Maira Matara, chibesa echi echiaganei chikonye abana baria ba form 1, 2, 3. Eke toteneneti etiri ntete nkorokia, naganya na form 1 baegwe endemand. Abana ba form 1 bono niga banyorire amarube. Abana mbare batamaeti batabwati besa bakoenda esukuru dudusi nabanyorete rirube eri. Even this sukuru chia erisabu iga aria buna ria Bigutu Secondary for example. Omwana 5000 chikogera aende esukuru, lakini gavana otebire nabo chikoegwa endemand. Kai omoibori akorwa chibesa chiende endemand. Inki totabare chibesa at the same time because Mheshimiwa, if the money is there. Mheshimiwa boss my question. Eh, allegations is chionsi na ebinto bigotagenda boongo oko raise against the governor. Eh, kwarigirie mbinu yogoikaransa na omogavana na kero kende gokwana nere yasinyire? Tiga nkoborie Dudusi, what is the function of the minister? Kwana koigwa minister ye ye county government No, ye- no, eh, because- tiga ndete nkoire ase nare ngokoira. Kwana koigwa minister education, CEC education ya Kisii county kegokwana. Ask yourself, the problem is eh, governor. Governor want to do everything. Inki okobekera eminister? If the minister tarakwana amang'ana ya chibasari and entirely that role is pegged under the, mi- in the ministry. Ango bono nigo omonto okwana ore chibasari chia Kisii county ne omonto okorokwa omosisi, omomi- omowaziri bwe chisemi. Anye otagete kontebia Ruto okorwa chibesa chia CDF? Aya naki ogochikwana bono eh, Repre- ota- representation. A policy, a policy implementers Thank you, thank you, ango Mheshimiwa ango ne Boss. minister naye akomake policy Thank you. naende implement egabana hakikisha na yakorirwe buya Eh, tiga lakini egabana etige gokora kera egento Okay. nkotindeka are ecounty ya Kisii Lakini in aye kwarigirie eplatform yogokwana na omogavana iga nakwane amang'ana embande nkomoirere naende gavana nandige gavana nan- gavana nandigerereti bono iga ntete ngotebi gavana gavana nandigerereti But lakini kiofisi, Yeah. kiofisi, Yeah. kiofisi. No, no, no. Because you know the governor's office. No, no, no. Mheshimiwa boss. Amang'ana That's ana very agokwana sincere. assembly and in public forum. Okay, thank you. Yes, There is Mheshimiwa one- Mbadi. There is one thing in there that whatever. And I want to tell my colleague, Governor, Governor has got a lot on the table to do. Governor takama eti mithu kivikagenderete Kisii FM. He's above that. You know, etuacha gaiga, we, we, we tell people ngikegenderete. When I am here, I'm saying what is going on. Na na erata what is going on. And then from there, abantu bamanye ng'a ngikegenderete. Governor, Governor can, this is a, this is too low for Governor. Otenga Governor gaikaransa takategererete posi nembane. Let us sometimes respect our, our seniors. Egento kinataka go correct my brother boss that uh, you know ere atebe na omwalimu matters uh, dealing with finance and accounting tutigere bare tokorete amang'ana ayio and i want to tell him today iga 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 my brother boss genda obori monto we consult monto onde bwensa who has a background uh, in uh, finance and accounting ekere supplementary egokorwa it only affects certain foods chifoti nchiri tari koba affected Effort ye bursary was not affected. Be informed amanye that ng'a chibesa chie bursary etwachibegete ekero twarenge goetia ebursary. We are, we, tari besa twabegete ase supplementary. The only Problem just a mbande minute okwaera. I I've no not said those MC, things you are MC, saying. egwateba ng'a besa nchiyo. That's what you said ng'a besa budget But when you pass a supplementary, No, I, okonyetumia etaraba approved. Dudu, be fair enough, protect me. Eh, naremereri mpaka nakora. Thank so I you, don't want thank you. any, any, Okay, any just interjection. finish, just finish. So egento naroteba neke chibesa chi- actually there is a lot of money uh, chirororo chikanyererete abana aba bakogenda bakogenda eschool. Yes. So the fourth ekero twagote supplementary we never interfere ne fourth ye bursary. That's why okorora ng'a even nonye na ekere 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 supplementary ekorire biria bitari affected, ebinto ebigendererete gokora egento ki eke? Gokora egasi. So, igo egento eke mweshimiwa boss agoteba ng'a besa nchiyo, there is money waiting for students. Number two, So omweshimiwa otaragenderera Number two, eh, tiga eh, expounding oru my okay, komboy. okay, okay. Number two, otebire ng'a tori koera abana ba form 1 bakora admissions. Right. Eh, abana banyorire admissions, we agree. Eh, abaibori mbarenga banyoche admission abana barange chisukuru batete batatageti kobaira. Bagasaine bono nigo bare eka eka yokorwa chisukuru ching'ao eh, batete koira abana babo. What we wanted and to be fair to every parent nkeri ng'a naki ganya ah, abana bas- ba- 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 baba admitted gose mobaire chisukuru chiria batagete basettle basoe class and then from there ekero basoire class now we can be able gokora gento ki eke kobaa chibesa because bono nabo okoa omwana echeki erikire gose eh, for example let me name one, one of my schools gose ni Ichuni iga aria ekorokwa gose ne esukuru ya Hema. Ekero kwayera omwana esukuru ya Hema omanye konyora omwana oyo iga atete kogenda esukuru ya amabuku. Yes. Kwarikire echeki gochia araria gochia ema. We don't want that confusion to happen. Etotagete Mheshimiwa- abana basettle ba form 1 basoe ebi- ebikwere bakore once basettle basoire that's when, that's when now chibesa chia form 1 chigocha kora ki chigochi gosoka. Mheshimiwa Another Bande- thing I want to inform my colleague iga iga because nateba ng'a naki ere tari go tatagete go create time na forum gochia ase gokoumera na omogavana ere akomoaddress through media. Chusi mbarenge nere gesusu omopira. Nkarora gakomotebia ng'a naki inche gwatebire nkoromande orobebe ng'a inche anytime nkonyora orobebe orwo bono tikororoma bakarogusa. And I want to remind him, abanto b'amasimba aba bamochorete to work with the national yaani with the county government. Tiga aburuge ere relationship yaye na obogambi bwe rituko, that is when we can be able to see amatunda gakorerekana Okay, thank you. I, I, thank you. Mheshimiwa Mba, Mheshimiwa Mbande tonyora amang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu chisa isato eh, tomanye koirana gocha timaeti ng'a eh, ninyarekane bo lakini I want to hope ng'a I want to believe ng'a nkonyarekane ere Mheshimiwa boss eh, toirane iga iga ase ensemo ya kabere. Yes, So that eh, thank you. twatemana. Lakini re for, eh, for just one second ngwateba chibesa nchiro so how long it, will it take ekero abana ba apply chipaseri echi chie county konyora chibesa echio? The process yegendererete na buna bono ichuni yarete yesterday. Yes. We have identified the, st- the needy students and we have registered them. Right. On 12th baiche baichore chiform and then from there the, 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 the committee epaseri ekekore clerical work chicheki chichake korikwa so we expect in a duration of after 12th in a duration of about one week uh, chicheki chichake korikwa igo before the end of January abaibori ngotwara bare chicheki echo. Right. And another thing nataka komoremind ekega because ere you know we have seen him gakoenda bako gachagua eh, sobo bwoye aro tari go complain whenever governor calls us ere tari goicha We will so there's talk something I about wanted that. to say ngani ki Ngokwana tore gento Okay. ekio ngokwana tore ekero twanyorera maiya ng'ana maiya ase enchera y'oboikereri chisa isato naomba usicheze mbali mwanche omotegereri ime studio tore na omweshimiwa Boss Moira korwa ase ward ya Masimba naboigo omweshimiwa eh, Wycliffe Siocha aka Embade korwa ase ward ya Ichuni nkorera tore ase ensemo ya kabere ngosaba ng'a tobase gochia are ekero tokoirana ntokwanere naende amang'ana ande amange atungetie county ya Kisii eh, including riswali riomoe riria riabeire posed aiga na omo MCA bwe ward ya Ichuni ngosaba ng'a tochie are amang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu ne chinsa isato naro agocha ase egeka eke kere bosio. Hey! KCFM! Enka y'omogusii. Eredio namba eyemo ebwate obomanyi enka y'omogusi ebwate obosemia inka ninka eh, inka ninka 94.1 yo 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 94.1 Enka y'omogusii. Kisii FM emerongo kianda na inye enuguta eyemo enka y'omogusii. Mtu akisema mimi I'm unstoppable, kama tuliweza kumtopisha Nyayo, wewe ni nani? Hawa watu wote ambao wanataka kutuzuia, nitapambana na wao. Nahitaji tu maombi yenu. Korwa chintanda inye chiense gusii. Onde bwensi ogotokange na omorai twanchete komotebia ng'a ebinto mbobe bire kwamotogi kwamotogi kweba ng'a yaya abanto nabarabwo mbaroo. Ntubwati sitima, ntubwati para, yakina kutana naye mwana ebing'werere. Abanto baria amandasi buya omwana nkogenda are esukuru toria chibese okore Kenya. Mtu yeyote ambaye anataka kufanya vile sisi hatutaki kama Wakenya, tutakataa. Kama mimi na rais tungesikiza hii watu ya kelele hii Kenya haijasimama. We just ignore. Tukumbuke kwamba sio rais ambaye anapandisha ama anashikisha, ni factors ndio inafanya bei ya mafuta inaenda juu. Na ense engima, aya namang'ana amayia a Kisii FM, tang'u-tang'u chinde chionsi chitaiyo, tega ogoto bweigwere. Abanyanyimbo ime y'Ekaunti ya Nyamira nigo bagendererete korigia ebibago ebi bikageire kobatigera abanto chingoma ase chinka chiabo ase amatuko make aetire ime y'omochie o Nyamira. Omochie omotegereri nigo omojumbe bw'ensemo ya Soi abaichanetie abange magega y'ogotanga abaibori baria batagete chikura ase orogongo oru rwa Soi korwa konyora chibasari ase econstituency eyio. Naboigo omochie omotegereri omojumbe bw'ensemo ya Kitutu Masaaba ime y'Ekaunti ya Nyamira omosike Clive Ombane Gisairo gochakia amagacho ye chiabisi chi'omokonyi bw'omogava chi'omokonyi bw'omo county commissioner ase ensemo ya Nyamakoroto ime y'ensemo eyio ya Kitutu Masaaba. Ase ayio amo nayande amange mambia bono omonche omotegereri bono nigo ngokwarigania erinde onyare konyigwa ase enchera y'oboikeranu koreng'ana buna toikire ase emesa yaito y'amang'ana amayia chinsani isato chia bono mambia. Omwanchi omotegereri, bono toerera, oyaigwe buna agwateka korwa ase emesa y'amang'ana amayia ime ya Kisii FM. Ronald Mayaka. Abanyanyimbo ime y'Ekaunti ya Nyamira nigo bachakirie obonyabi obotindi erinde kobabeka biara abanto abwo bakagere koba ebibago. Abwo babere bakobachanda abanto ime y'omochie o Nyamira ase amatuko make aetire. Abanto abwo bagokwaneka koba ase erombe enene nigo egotebekana babwate emioro amo nebiogo ebinde ebi bagotumeka kobuna chinyomba chi'abanto naboigo kobatigera chingoma chimbe abanto ekero bagosoa ase chinka echio. Nonya nabo Omocounty Commissioner bw'ecounty eyio Omosike Onesmus Kiatha Nigo aenekire buna nigo bagendererete omokia bw'okobabeka biara bakagerwa abwo gotumeka ebiombe bionsi bia serekari ase ensemo eyio, erinde koenekia buna abanto bonsi nkomenya bare nomorembe ase omochie oyio o Nyamira. Na lazima tutafute hawa tuwashike. Wengine wameanza kupatikana wanatoka Kisii, wengine wanatoka huko Kisumu. Lazima tujue hii watu wote tupambane nao ili tuondoe uhalifu. Tuko na watu ya DCI ambaye tayari wame collect some information. Investigation imeanza na tutahakikisha ya kwamba tumepata the root cause of this. Igo ogenderete gotegerera amang'ana amayia korwa Kisii FM, enka y'omogusii. Omobunge bw'ensemo y'ebunge ya Soy eyegotoka ime y'ekaunti ya Uasin Gishu omosike David Kiplagat nigo abaichanetie abange b'abamenyi b'ensemo eyio rituko rigoro abwo ase abarinete chifomu chie chibasari abaibori baria baagete chikura ase constituency ya Likuyani eyio ebebekaine amo n'ensemo eyio ya Soy. Kagokwana ase omosangererekano bw'okoenana chifomu echio omosike Kiplagat nigo atebete buna Eabisi yaye tegochia koenana chifomu echio gochia ase baria baagete chikura ase ensemo eng'ao koreng'ana noroboti Oro babwate korwa ase ekeombe ki'obochori ne chimbebe gia IEBC, nigo ababoretie abaibori abwo gochia gosaba obokonyi obwo korwa ase chiconstituency chiria baagete chikura chiabo, erinde koegwa chibasari echi ase keria atebete buna chinsemo echio baagete chikura boigo nchibwate chibese chie chibasari. Sasa kwa ile ujuaji yangu kidogo ya IT nikaambia team yangu kwa hao wenye wameapply kwa parents yao link kwa IEBC tuone wanapigia wapi kura. And the unfortunate thing there are so many parents we had to leave. By virtue they are living in Soi but sijui kwale mahali walienda walipewa nini sasa they are voting in somewhere else. Sasa tukasema tukaosha hata mikono yetu kama Pilato tukasema sasa we can actually see the neediness. But hata mahali unavotia pia wako na pesa yao, si ndio? Na wako na vitu yao. Tukasema wacha uende usotiwe pa, usotiwe pale. And that is why I know some families are crying for the decision that is not our own. For the decision you made yourself, wewe unakaa Soi na unaenda kupiga kura Lukuyani. Omosike Kiplagat nigo atebete buna egetambokero ekio nigo kerengete gochia korwa amaorokererio gochia ase abanto b'ensemo eyio igoro y'ogoaka chikura ase bakorwa na gwetanga korwa kogorwa n'abanto bande, erinde gochora abarai baria bararente amagenderero gochia ase chinsemo chiria bamanyete buna bono ensemo eyio ya Soi. So tuambiane ukweli, kama unakaa Soi piga kura Soi. So for those parents we are we are a bit saddened, hata chairman ameniambia mwingine pale, we can't do anything, we can only sympathize. Na ukituita harambee tutakuja, but the only thing we can do for now is to sympathize. Tutakuwa tumekosa kweli? Si kila mtu anakula share yake. Hii Soi kila mtu anakula mkate yake. Sasa because kila mkate ime, kila mtu ame mkate yao. So you will will, we shall only sympathize with the situation, but wewe kama msasi you know what to do. Igo ogenderete gotegerera amang'ana amayia korwa Kisii FM, enka y'omogusii. Ekero togotigana naye omwanche omotegereri omokomishona bw'ekaunti ya Nyamira omosike Onesmus Kiatha nigo rituko rigoro araete omoyega bw'okoigora chiabisi chi'omogambi ase ensemo ya Nyamakoroto ime ya constituency ya Kitutu Masaba. Abwo ase ariganetigwe nomojumbe bw'ensemo eyio omosike Cliff Ombane Gisairo. Chiabisi echio chi'ekerero nigo chibwate chinsemo ao ao ime yaye, gati yabo eabisi y'omokonyi bw'omocounty commissioner, omokonyi bw'omogambi amo neabisi ya CDF. Kagokwana ase ensemo eyio ya Nyamakoroto, omocounty commissioner oyio nigo aruete okoboria gochia ase omogambi ase ensemo eyio amo naboigo nabakonyi b'abagambi gokora emeremo yabo boikeranu Ekiagera nigo bono baariganirigwe chiabisi chi'ekerero echio barachie gotumeka gokora emeremo yabo ase oboraisi. Enkwana eyio boigo yaetwe okoboko nomojumbe bw'ensemo eyio omosike Cliff Ombane Gisairo oyio boigo omanyekanete buna Engoko. Gosaba okwabera omonche gotoria Tunataka ase eng'encho kusikia okonyora mambo okorigia. mazuri kutoka kwa nini? Kwa hiyo ofisi. Kwa hivyo mimi na- ningependa kuambia machifu wote lazima wapatiane huduma ile ambaye inatoshana na hiyo ofisi. Kama wewe unajua unapeana huduma ambayo itoshana na hiyo ofisi, usiingie kwa hiyo ofisi, usiingie. Lakini na hili nalo ni jukumu kwa machifu wetu. Sasa hamna sababu ya kutuambia hamko ofisini. Gosaba okwabera omwanche omoteria ase eng'encho y'ogokwama kw'eriogi erio ri'abasike abwo babete bagokwana korwa ase chinsemo echio chia Kitutu Masaba. Eboigoka gokwana nabamenyi b'ensemo eyio ase omoyega oyio omosike Cliff Ombane Gisairo nigo atabete buna amagacho ayio ye chiabisi echio nigo arache gokonya obokoreri ase chinsemo echio. Abwo ase boigo atabete buna nigo arache kogenderera gokora emeroberi ende emenge y'amagenderero koreng'ana buna ariete chiira gochia ase abamenyi be chinsemo echio. Ekero arenge korigia ekerogo ki'obojumbe ase obochori obonene bwaete bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ibere. Bursary na nini, ogocha iga aria kwaegwa eform na omobisa one o CDF, gwasuka gochia echi e assistant chief okobekera omouri, echief yakobekera omouri, kwayeirania obisi aria ya CDF, kwagenda ka, kwaganya ebursary. Tari boigo? Ebinto ndaisi, abanasiasa banchete kobikong'ia. Inche ntagete mbaorokie buna bikororobe. Chipara, nkong'ura tore. Nchiri goeteka? Naende omwaka oyo nkorosie inde chiri chiane echinde. Igo ogenderete gotegerera amang'ana amayia korwa Kisii FM, enka y'omogusii. Ekero togotigana naye omwanche omotigerie ensemo y'abagendi echipikipiki chia bodaboda nigo babekire ekina ase ekegambero okoyego gose koyesoera eserekari ya Kenya Kwanza ase okobatiga isiko y'emeroberio y'eserekari mamincha y'enchera babarierete abanabodaboda abwo eira chingaki chie chikampeni chi'obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ibere ase amasakara are bosio bw'ekegambero abanabodaboda abwo korwa ase ensemo ya Malindi Nigo bakoerera buna chingaki chie chikampeni chi'obochori obonene bw'omwaka oyio obomo obwa Kenya Kwanza bokoraba n'omosike Doctor William Ruto nigo bariete chiira chinyinge chio ogokora amaonchoreria gochia ase abanabodaboda na mama mboga goetera ase omoroberio bottom up korende nigo eserekari yarorekanire koombia amang'ana ayio onsi chingaki echi abagendi abwo ba bodaboda nababwatani bande korwa ase ensemo ya Malindi Nigo bakwemurungania igoro y'eng'ana eyio, abwo ase ababetereretie kogenda ase ekegambero erinde koyemochia eserikari. Tumejipata katika njia panda kwa sababu tulipochagua serikali ambayo iko mamlakani sasa hivi tulikuwa na matumaini makubwa. Tukasema tunatoa mabwenyenye, tukasema tunatoa wale watu ambao walikuwa wanapora nchi, tukasema mambo mengi, lakini kufikia sasa hivi mambo yameharibika zaidi kuliko vile tulivyo sasa. Tusipoteze muda, kwa sababu mwisho wa siku maisha lazima yaendelee mbele. There is a betrayal wave within the country. Kila mtu ameketi akiongelea masuala ya economy, na hii ni kwa sababu ya kuwa tunaona hata wale watu wa chini ambao walikuwa ni the target wakati wa campaigns wameachwa nje. Watu wanalia huku nje, sio bodaboda, sio mama mboga, hata vijana. Na ndio maana hata tukiangalia ndani ya nchi yetu ya Kenya tunapata kuwa kuna rise ya youth gang, rise ya insecurity. Ni hii ni kwa sababu ya kuwa mpaka vijana wameamua watoke huko nje waende waweze kujitafutia. Sasa whatever we are demanding here today is to make sure that whatever is rightful for the citizens goes to the citizens. This is a cry that we have as the citizens of, of this country, citizens of this Kenya. We want what is meant for the citizens to go to the citizens. Igo ogenderete amaiya korwa Kisii FM, enka y'omogusii. Chidaka chia botukire omwancho omotigari ikomi na isato igoro ye chinsa isato chia bono mambia, na inche abwo nongokorera amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu mambia bono. Mbuya mono ase eng'encho gwachora koyategerera ime y'enka y'omogusii Kisii FM. Genderera gotegerera naende erinde onyare kwemanyia amange ekero chirabe chinsa inye chia abono mambia ase enchera y'obweng'e. Genderera kobwatia omoroberi ogendererete omwancho omotigari chinkwana gati y'aba MCA babere, omo MCA bw'ewodi ya Ichuni naboigo nomo MCA bw'ewodi ya Masimba. Kobwatekana nemeroberi emenge eyio egenderete korekana ase ecounty ya Kisii. Inche nigo nkorokwa Ronald Mayaka. Omoerio bw'amang'ana amayia buna aretwe asore na Kisii FM, enka y'omogusii. Omwanchi omotegereri o Kisii FM, nigo tokogoakera ng'a mbuya ase ogotokora estation yaye enchore y'omogusii. Kisii redio bora kote nchini kitambaa, burudani zimurua zote wanazotupatia, wakitupa burudani nasi twazikumbatia, wambea tuwape nini ili mwende ritaya. Kisii FM. Kisii FM sasa ni moto tena wa kuotea mbali. Kisii FM eye nero enka y'omogusii. Esukuru ya Jostin Academy Nyamataro eyegotoka ime ye county ya Kisii nigo ekobaretera amang'ana amaya kegima abaibori bonsi barigetie gosoyia abana babo ase esukuru y'oboroso gochakera playgroup, PP1, PP2, grade 1 goika grade 6. Ase bono omoroberi bw'okorikia aborokigwa bagochia gosoa ase ebirasi ebio omwaka bw'echiribu ibere emerongo ebere na ene ogendererete ase chingaki echi iga. Aye riria orikie omwana oo gochia gosoa ase esukuru eye iga ebwate abarimu babwate obomanyi bw'ekerengo kia igoro mono, amagacho amaya y'ekerero ayakoenekia amazingira amaya y'ogosomera, naboigo inyora ng'a aborokigwa bagosomera ase esukuru eye iga nigo bakorendwa buya kegima. Esukuru eye iga ya Jostin Academy Nyamataro boigo nebwate obokoreri bw'obosombe ase aborokigwa bagokobwa goika ase chinsemo ao ase rigori ritari komigwa omobuko. Ayerera orikie omwana oo gosoa ase esukuru eye iga tabaisa gotigwa magega, erinde korikia omwana oo gosoa ase esukuru iga ya Jostin Academy Nyamataro gochakera playgroup goika grade 6. Tarera esukuru eye iga egotoka chinsemo chia Nyamataro ase epara ya Nyamataro kogenda Kanunda ang'e na Nyabururu. Boigo ase amange nabo okogamba na esukuru eye iga goetera ase enamba y'esimi ya 0723 552 429 gose enamba ende ya 0711 973 616. Omwanchi omotegereri o Kisii FM, nigo tokogoakera ng'a mbuya ase ogotokora estation yaye enchore y'omogusii. Kisii redio bora kote nchini kitambaa, burudani zimurua zote wanazotupatia, wakitupa burudani nasi twazikumbatia, wambea tuwape nini ili mwende ritaya. Kisii FM. Kisii FM sasa ni moto tena wa kuotea mbali. Kisii FM eye nero enka y'omogusii. Omwanchi omotegereri o Kisii FM, nigo tokogwakera ng'a mbuya ase ogotokora estation yaye enchore y'omogusii. 94.1 Eredio y'Omogusii. Inee! Noganeti gotoma amatangazo gocha ase eredio ya Kisii FM? Bono nabo gotonyora goetera ase abagenti baito abwo bagotoka ase chinsemo chikobwatia. Ase chinsemo chia Tabaka, nyora omoagenti oito ime ya Tabaka Shoe Dealers, opposite egeita gia Tabaka Mission Hospital. Kore chinsemo chi'Ogembo, nyora omoagenti oito ime ya Nyamucho Cyber and Computer Services, opposite Mashambani Hotel, ebara enene ekorwa Nyabisiongo gochia Ekoti. Na baria bare chinsemo chia Keroka, nyora omoagenti oito ime y'eduka ya Ondari Enterprises, eyio egotoka ase ebara ya Kisumu Ndogo, chinsemo echio chia Keroka. Na baria bare chinsemo chia Manga Top, nyora omoagenti o Kisii FM ime y'eduka ya Hamas, eyio ere mbarabare negetaseni ki'abanyanyimbo kia Manga. Kisii FM, enka y'omogusii. Boigo nabo ogotaarera chiofisi chinene chia Kisii FM, echio chigotoka ase ensemo ya Menyinkwa ebaara enene ya Kisii gochia Kilgoris. Kisii FM, eye nero enka y'omogusii. Enka y'omogusii. Eredio namba eyemo ebwate obomanyi enka y'omogusii ebwate obosemia nka ninka eh, nka ninka 94.1 yo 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 94.1 Enka y'omogusii. Omwanchi omotegereri o Kisii FM, nigo tokogwakera ng'a mbuya ase ogotokora estation yaye enchore y'omogusii. Kisii redio bora kote nchini kitambaa, burudani zimurua zote wanazotupatia, wakitupa burudani nasi twazikumbatia, wambea tuwape nini ili mwende ritaya. Kisii FM. Kisii FM sasa ni moto tena wa kuotea mbali. Kisii FM eye nero enka y'omogusii. Alright, abara kabisa ide Cameron Gebere chia charukira sinsa isato chibono mambe nyuma yo konyora mangana maye sinchira yo wekenere Ronald Mayaka Brigadier mwenje motegera litogoranira chinkwana chitoga no mushimiwa bwigodi chunye moske Wycliffe sio chabo go mu MC bwigodi ya Masimba eh, omoske boss Mairura Matara no bara igase studio mwenje motegera tondete kuligera linganga ki county ya Kisii gendete gokora ebintu biaye in terms of development eh, gati ebintu binde ebinge nase ng'inchi ebiro tokoenda straight away ase chinkwana chito toiranera omoshimiwa uh, Wycliffe nkobori kwengeri bori igoro ng'a ekero kende ekero omoshimiwa boss eh, akogenda komokwania omo deputy president bwense ya Kenya omosike Rigathi Gachagua eh, monto taiyo okomoboria eh, lakini ekero mokogenda motonto and what is this eh, kere motonto by the way motonto ngiakobo You know, Mutunto is the official residence currently of uyu governor itu because Aha. enyomba eria abwenerete koegwa ne, ne, ne county government techo Mhm. so mwae eh, eh, mwae bono you know ekerere mwae nandi it's- that is the official residence so natwara abageni tabwa ng'ai bono akobaira nogesongo ria akobaira aria seto chitaka yes tukoria abageni bwoye so, you know eh, buna bono recently a few of our colleagues uh, bakora uno mheshimiwa boss mbagenda enka ya Gachagua abwo mboe bachiete what is the problem kogenda bwo omogavana as a Okay, question okay, number eh, two egento nkere iga giake momosimi wa eh, embande omogavana Motonto noo chiofisi chiaye chire gose motonto mbwayeka? No, the, the, gote, gote, gote chiofisi chia gavana nchimanyire ase chire. Yes. Governor is operating from Why stadium. don't you go to the stadium ase chiofisi chiaye chire? Omaete, ore goteba egento ekemo, there are issues chikoba handled officially Okay. at, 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 at the stadium Alright. office y'omogavana. Alright. Naende mbire, you know, like consultations, tiga naragotebia aye, consultations eh, ekero okorangeria abagambi bande kobabua ng'a kimore tokore egento eke, must you do it in your office? Okay. You can do it anywhere, in Thank an you. hotel, you can do it in, a, in your home, you know, bu- nonye ninche gaki tiga tore, nonye even my colleague can agree iga iga, tari korangeria abanto so. Okay, thank you. Thank you Mheshimiwa Mbande. Mheshimiwa Boss, what is the problem abanto kogenda motonto? Inataka gotebia aba MC baria bakoenda motonto bakeire siku hizi abakoenda kane ewiki tiga baende kera rituko because that is their choice. Egento ntete ntebe tinotaka naroka na koiraneria abarai bande buna embande akona goteba gose na boss boss. You know ere tari monto okawaida ere na omweshimiwa. Yes. Embande iga mpaka Facebook gwakwera okona honourable siocha meaning ere na honourable. Yes. So ere tari monto gavana akorangerigwa oye na omorai. Naende manya abakoenda daily mpaka barwa saa tisa ya botuko. It's a serious inche tinga understandeti na kwabori nkere motonto embande teratotebia buya buya nki kere But kere now, motonto. but now The problem is this, Yes. you cannot run an institution from your house. Narigire gavana ofisi yaye kobuna nachete assembly nana komorora. You know the gazetted office of the governor ere at the assembly building, just in front of the assembly building. But Mheshimiwa Boss, do you want, are you pretending that tumache somo gavana No, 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 ago I have political? never, even tiga abarai ba abanto ba Gusii batotaine naki ofisi ye gavana nere eri, ekero bagocha ngomonyora baroro, it's not No, there by but- the but Mheshimiwa, narigire Mheshimiwa, gavana ya Kisii County ofisi Mheshimiwa, sana, nara it is in komonyora. public domain. Eh, tutakomonyora. Ngoja, ngoja Mheshimiwa, Mheshimiwa Boss. Eh, we interviewed the governor the other day. Yes. Twakarete chinkwana no mugavana. Na erese ngiye ko erago operate korwa ase chiabisi chire eh, stadium ya Gusii. Because eh, mugala moyo yake yake mpe. Eh, omugavana igago operate korwa Gusii stadium. So let's, let us tell you today gaki omugavana asagotoka obisi ye stadium. Okay, ekero ekero nche nche komanya kwane ogoke, Yes. estadium nomopira ogwakwo, na monyene bwa omochi, na omonto akomenya na abana baye, na omong'ina oye. Nkore iga, ntwachiete ogachagua, ntwachiete obisi ya Gachagua. You know, Karen is the official gazetted residence ya deputy president. Right. You know, sometimes ntokororokana na ntobwati information. Aria tari Gachagua. Gachagua agocha korwa deputy president, another deputy president will go there. Because that is the official residence ya chi deputy president chia Kenya. So gwataka kobeka clear ng'a tari Gachagua tari Gachagua kwamochiete. twachiete no obisi ya deputy president twachiete. Okay. And you know, I don't know why we are doing a juxtaposition between governor Gachagua, president. Those people, those are two different offices. Mheshimiwa Boss. Yeah. Ase aba MCA bare ase county ya Kisii bare elected Yes. 45 Yes. plus nominated members mbaro abange inki gekogera aba MCA gete bake bagodiva nomogavana leave alone ng'a igo UDA ntobwate azimio nini nini mwensi nigo more ase ecounty ya Kisii nobwate ekerenga egento otagete na amagenderero ase egodi ya Masimba Mheshimiwa Mbande egento atagete na amagenderero ase egodi ya Ichuni at the same, at the same time omo MCA okia mokama matara ne ma- ama amagenderero atagete ase egodi ya Kiamokama buna mo MCA onde bwensi atagete amagenderero nki gekogera mogodiva nomogavana Ndete ngotebi Dudus ogodiva kwane na omogavana einsi ase ere bo. Inche tindi mwanasiasa ogwancherana kera egento. Like bono ng'ende bwe gavana nigo saa tisa ya botuko. Neki narwa ororo ne chibesa chilifu ikomi nkori inche bweka. Tari echi nkoira abanto bande b'amazima. That is my problem. I started differing with the governor because he always wanted me ng'ende bwoye. I only went bwoye once komanyana ritwairete chikura. I cannot kogenda omochie bwa omo bwa omogavana aitari masikani to me ning'esigete. Naende ndete ngotaina ogodiva politically teganeri gotenenera gotenenia magenderero ya abananchi. Inche nadivire ne egavana ya ya Kisii County. Abanto ba Masimba nki badiva nere? Baria bamwakete chikura. But ngigekworokia ngigekworokia ng'aki gate naye okorepresent abanto ba Masimba Mheshimiwa Te- Boss. tegerera Dudus. Mheshimiwa Boss. It's okay. Omanyete abamasi- abanto ba Ni Masimba to some sawa. extent ninkobwate bare Thank ng'a you, thank inki you. omoraia bagokora. Egasi yane ya representation nyekorete buya sana. Alright. Bring the budget iga. Temana I have in the budget ne chibesa embande ebwate. It is 27 million. Right. Is only enchera nspreadeti egodiva abegete chinyinge chibara inche nkabeka kera ase. That's the difference. Because you are given 27 million na budget for the ward. So representation yane nkonyekora buya sana. It doesn't mean na goteyia gavana na kora iga. For example, Dudos, you have heard me say this. That inko represent abanto ba Masimba na omonyaribari at large. Kera inche na omonyaribari. Kwamana konyora ebudget yaito ya Kisii County. Chibesa chibekire Nyamache 30 million, Masimba zero Nyagitari. Yaani in his own wisdom, egavana tare gotobekera 5 million, abeke Nyamache 5 million, abeke Ebieno 5 million, abeke Nyagitari ende Robo Getutu 5 million, chinyagitari chionsi chia Kisii ka why one region? Eyio nere ekorokwa ogodiva na egavana. So mweshimiwa boss, igo ogodiva na omogavana bwe county ya Kisii Enchera akorana ase ebinto, eng'encho yeah. atari go balance amagenderero. Exact, enchera atari go balance amagenderero, naende enchera agokora amagenderero ase espeed ere enke sana. Okay, thank you so much mweshimiwa Yeah. boss. Mweshimiwa Embande, eh, aye kwarorekanire gokowork closely na omogavana bwe county ya Kisii na aba MCA bande. Inwe nki eke gekogera mokowork na egavana buya eki boss moirore age tari kogera atari work mbali na ogotabalance amagenderero? Ritang'ani ntarakoraneria riswali erio, anareneria because you know we are having a discussion. So gwataka koraneria motonto? No. Ara defend ye governor. I'm not, no, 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 I'm not, I'm not defending governor. And I want to use him as an example. He is here. Right. Otebire ng'a kogenda motonto for him tari masikani. Ndete komoboria riswali erimo, iga abanto aba aye okorangeria bacha mwao mino. Igo nabarabwo mbesigeti ekero bagocha. Aa, aye no omo MCA bro, aye ne No, honorable, you know, atiga na yeah, voter, na- tiga na- na abanto bagwaka ekura, nabe nabe difference gaki na Igo, aye ne no, honorable member, omwananchi na oigure. wananchi. Riswali na omwananchi natete ategerere, omwananchi oigure. Bono tiga ngerane riswali riago. Lakini rende otare And, ah, bono ande ote- no, no, my, my, my minutes. No, give me my minutes. I want to give you- Arike nse. Ntagete gokoa fully. Arike epira ene risakara tiga arike nse nabakoe. Ntagete gokoa riswali nataka kobori boss erimo rioka okwane My- okore my okore. minutes rende kwang'e. Nateneniri ngokoa chiao chisaino mweshimiwa mweshimiwa Mbande. Mweshimiwa boss omwananchi iga agosigete buna honorable. Yes. Naye gochorire within the ward. Yes. Omogavana achorire ase ecounty eyio enene kobua eward. Yes. Eh, don't you think notagere komosika omogavana? Omogavana o Kisii County mosigete. By the way, Paul Simbarati tusikaine sana. Number 2, inche omaete nomoma nomoigwa. Thank you. Thank you. Tushamaliza. Amasikani mingi. Bono, Thank you. nyirane riga iga. Thank you. Ah, Mheshimiwa Mbande. egento nkere kwamboria ekiya that inche narorekanire ngokora egasa Yes. nomogavana. Yes, which is very true. Abanto baichuni igo banchorete bagantoma bosongo mbarigerie ebinto korwa bosongo mbairere ebinyoro. Alright. Na omonto obwate ebinto ebire bosongo, ah, let us be honest, eh, Right. is none other than the governor. The Alright. park stops at him. Ntete ngo- ngose- ngo- ngo- nkoborie egento ekemo. Ah, you've seen the chief whip uh, mheshimiwa Osoro kagotebia abaheshimiwa basupportie serikali ya ruguru especially let us recall chingaki chiria finance bill yarenge ko- goitigwa the controversial one eye tobwate bono iga Right. iga atebete baka abachumbe ng'a naki onye tori gotama koruga abwo Osoro support egento eke tosaba amagenderero bogo na omosani oye and that is what he said naende ekero baetia agacha agateba ng'a omonto oyo nane ngakora iga na iga na iga na iga nkabakorera so there is one thing nainche ntagete goteba iga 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 it beats all logic eh, that when otagete a president ebe support you know we have 48, 48 governments in Kenya That's a lie. 47 That's a that is, that is, you, they are working autonomous gote serikali ya, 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 ya Kisii County nigere serikali on its own we have 47, 48 governments Yeah. and 47 county governments chikoran on, on its own kere county that is why uh, in as much as mu governor Paul Simba maybe atari kopaya the ideas cha UDA that's why he cannot be affected because now what serikali yakora ndo kick akoran and uh, getho nare kwenyori mae kori kigangeri ng'ana ki uh, gose ntigankwane because nje kwabori inja will work with the governor because ebinto abanto baichuni batagete ng'a ibire mbosongo iga agetembe igaa ah, no binto no amandegera ara so I cannot think of about you know kere mae omosani oyo ne boss yao tega ng'a ere is working with the national government egasi ya omochumbe nereria because omochumbe nere obwenerete gokora egasi na eserekari enene arusie ebinto bikorwa rogoro birane maata I think that for him tabwati tabwati any way out other than working with the county government of Kisii. Inche omanyete na omoigwa bwa abanto ba Masimba namanyete inche na omoigwa bwa abanyamasicha aria mama nwarwete gekonka aria. Abanto ba Masimba nkorera bare kora egasi na eserekari. Ki kiabete mogasuspend mogasuspend boss Moiro? Namaete amagoso aye bono ngocha Thank you. ngomokinga omodiscuss rikamaete aya no it's it's part Mheshimiwa of Boss ngigwa- namaete amagoso aye. Mheshimiwa Boss ngigwa koreta ase county assembly. Duduzi, omanyete abanto mbatotegererete Yes. rero am the happiest man Yes. Inche tiga ntenene, tinakana tingokora gasi na gavana. Alright. Egasi yane ya masimba ninyebegete budget, gavana akorera abanto, inche narure proposals, naende na make sure chiaikire ase budget, chibesa chiabeire allocated, gavana tiga implement is the CEO. Alright. Abanto ba Kisii county mbategerete, egaba oyonde embande eye acha gontebi ebinto bi biri biogontebi nansapotie gavana, nkorere abanto egasi, ere yaye onyekorire omanyete, ichuni emesete ekorokana. You know, we, let us not look like ototete koba chi spanner boy. Chi Lakini gavana. lakini mobwate priorities ase chikodi chiaino. We have, and I want to say this. Pending the public participation I, mogokora. I, I want to say this. I want to say this. Uh, I've not said in Nanjing colleagues in the national government. Not colleagues in other leaders of goodwill. I have not said that. Lakini ngwateba nore well connected. That is the truth. I worked for, I campaigned for William Ruto. Everybody knows. I was at the front. You can check YouTube. I campaigned for William Ruto. But that is not, that's a story for another day. Eh, there is this mentality yabele sold to few of us in we are 48 governments. That is a lie. We have one government. The county governments get money from Nairobi. The county governments, they have very small amount of money to collect in terms Mheshimiwa of Boss, the own cons- revenue. Mheshimiwa Bo- Mheshimiwa Boss, the Teka con- thankole. the A Constitution of a Kenya. point the nere con- ngo pass. No, let me take you to the Constitution. I know the Constitution. The bro. Constitution wanaja Yeah. kwenye mayete Yeah. kwan of government. Article 176 Yes, kwan of establishes amang'ana akorokwo county governments. All right. But we have one Can you say the word- government Mheshimiwa ekorokwo Boss, national government. Mheshimiwa Boss, can you talk the word county minus kobeko complete the government bosia? No, it, they are called county governments. Yes. Why a government if it's not The a county government? government. Bro. And we have 47 county governments. Bro, let me tell you. Mheshimiwa Boss. Tiga bono Simba aratire aitenenere bweka. No. There are structures zile laid No, spelled out in the they lie, constitution. bro. The, we have one national government. The other county governments are just county governments. They are not, What are they? they? are not autonomous. They work. They work in cooperation with the national government. They get assistance and money from the national government. But they are Mheshimiwa- controlled by the national government. But Mheshimiwa- Every money that comes from Nairobi But Mheshimiwa Boss. must be accounted for. A constitution yagoteba iga. The county government gwikachikora emirimo ase obwamo na national government. Exactly, that's what I've yes. said. So it is a government working with another government. It's not a government. It's not a government. What it is? It is just a county government. It's not a government. Mheshimiwa netegerere tomori. It's just a county government. And by the way, Yes. nabengo omonto ang'e agote naki Yes. na na gavana Simba Arati nkorora buna gwaka Ruto from morning to evening Ah. natari gocha konyora besa korwa ase national government. You know, leaders are not petty. Abarai they are not petty. Ekero ore omorai na omorai ogwancha ogororwe. Okay, Tiga ngorayo na Ah. karenga abanto bakogorora bakogorora omo president William Ruto. Kwana koiga omochume naro omisiri CDF. Again don't get it gotebiga. You know there is some the again don't get boss yate the koni gaiga getari buya. You know he wants to go gotebi public ngana ki na maybe because now he's opposing the governor na bono maybe abantu bamasimba bari konyo. No, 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 allow me to expound on that. We can't no, allow me to put my point Let us across. not go Give me my defending minutes. governor We are not from defending governor. I'm not defending governor. I'm talking as a chair implementation committee. Tikamwere nga magendera ya masimba ko bare implemented or not. Mheshimiwa Mheshimiwa nani Mheshimiwa boss Nyanchere expound on this because for him yani eyenda ndagara kinga maybe governor does not want gokora magendero masimba. Onye gokora magendero masimba why is the ngichibeza nikuchira 5 million masimba tare kuchitika. Eh? The only thing narako madengeri ngana you know as leaders of the day and you know twenze naba sanki koleka motore nero mat. Let us tikatoro ki example kirekia let us if naboko diva no monto but diva no monto namaskani. Because at the end of the day abantu ba masimba abantu baichuni mbatagete keki ye county gendo nge ochi kotangana kinganya lebe oh boli governor oh boli ngo it is you you are the one to represent your people go get your go, go rete bintu before abantu bao All right. Mheshimiwa and abantu bamasimba bamanyangana ki development will be done none obuyanate ki chifomu tigire che pasal tiga e procedure governor atumigete ere tiga enda audit oteberenga community health promoters nga bakorusia babeka abantu family yam ine gasi ayo ku oversight tiga naro yo beka family yam atenga kwa bekere family yam but let the work continue abana bataka bamasimba nabo bakonyeke. Mheshimiwa Boss, yeah. Nakoboringa kero kende ingi yakobereta se county assembly. Mangana you because we had no we had abantu babo bamasimba baka complain bakamoteye omugavana ng'aki akoa easy time obakorere emirimo what is happening. Dudus amang'ana a suspension yerire aba MCA bonsi Kenya ngima otore recess nikirudi ng'embane chithindi suspended recess inde. Eh, not now. Tukifungua Ngikuwa- next month nabe kabuya tukigora next month ngikiagera tukaba suspended I'm by making that a time. statement. I'm going there. I might use Okay. inversion gukwiranira tukigora next month on 13th I will be in the assembly Mbande knows. All right. God will charge us fairly when the time comes. Thank you. Gukwa gitichirire eh twende ekinanjete because no ara neruro Okay. kwikwanira gwika omonyene. Abantu babo bamasimba ngiba ngiba complain mba complain gore chipasari ng'a oe gwichinga kichingona bakateba ng'a by the way igo ntotete omo MCO itacha iga atenenere ebinto ebi. Omaete dudus nachaka mapema nateba na e procedure twatumire nimbe nakuburiswa nantiga ng'irore abantu bande bamazimba mbantegerete na ngukwana iga right. magoso kiarenge koba dudus kutangaza basari ya Kisii County abantu bakora application for a whole 3 weeks. Tware gochaka maybe December. We know we don't have timelines na karue bursary this month, teiyo echiko ndiri koru guidelines. Ne egavana ekwamua. Inki ekore egavana amuete, ate atebe ebursary buna atangasete kwaroche na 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 Aramisi tarehe kumi na baisia abaremi, nabo bago advise abalimu ba ECD, nabo bagosangereria amang'ana ya ebursary. What is the role of the ministry gose e e department ekorokwa education department ekoba led na omo CEC by then naki akorokwa education? I even don't know him because we have never seen him in the public. Ng'ai agokora egasi? He doesn't talk about Ekere- amang'ana tiga ekere- nkore Lakini mbande. ati ni mogora Tiga vetting. tiga Tiga- tiga- tiga nkore mbande tiga nkore mbande Agotigere inki kore. eminister ya education etarakwane amang'ana ya chibasari buna okora machogu aire egasi ne president nere ogokwana igoro ya CBC nere ogokwana igoro ya amatemu nere ogokwana igoro ya amang'ana government funding like eh, capital nini how we, how we fund our schools nere ogokwana chibesa chiasokire you have never seen Ruto that's why ogo appoint abanto oyo igaa Kisii county egasi yaye nererie inki egasi ya chief officer inki okera na gavana ogokwana igoro ya chiba kwana kora nabo riswali rire very practical eh, Ruto nkoare abachumbe CDF kwana kora Ruto gakorenta chiform chia CDF nyaribari masaba eki nki eki bono gavana agokora why the hurry why can't we sit down totangase na abanto ecriteria togochi gotumia buna Kisii county epriority entang'ani chitoto orphan noho mbaria batabwate abaibori tutus mbaro bare abataka bobe tata na mama nabo barenge bro I was chased out of Kisii school because I didn't have money tegwatea totebe na abarabwo baebwe priority totebe na maybe the only difference baria bare aba abana baibwe batabwati abaibori pi naende amaene abaibori bataiyo besa chitaiyo pi maybe baegwe chibesa chire igoro. Na aba bande tobeke eflat rate totangase ecriteria tomana goteba gochakera tarehe kumi na moja mpaka ishirini omotienyi oyo gose ishirini na mbili chifomu echire obisi ya omo MCA gose omo ward admin abanto baende baichorie chifomu chiche chiichorigwu ecommittee egasi yaye vetting eche erigereeri Inee naki abanto bapurete? Nabwo aba, Oyo noyo tari konyora. Aba abapurete gatato, oyo akorwa Nyamasiri, oyo akorwa Ichuni taganeti konyora ebasari ya Masimba. Ntoigwanaine? Why are we doing ebinto funny? Inki ekogera? Mheshimiwa Boss, uh, don't you think ng'a kero kende oegwe ribaga riokorwa chipaseri chiria eh, ekiagera tari banto bonsi bagoakerete chikura and you understand I, that I, and I, you want, know I, it I want to tell you for free. and you know it I want to tell for free. Ase abanto naete chikwende chibasari 979 ngoteba twaete ne gavana egavana Yes. because nere omonyene ebasari ase abanto banyorete ebasari Kisii County Masimba ward 979 ase abanto aba 979 ndete ngote ntari komokia 500 mbang'akete kura ekero kwanyorire ribaga ogokora abanto bonsi egasi irregardless Okay. Irregardless. Eh, nakwigura omweshimiwa boss Thank you. gokorera omweshimiwa eh, embande eh, tiga tochutie egento eke tokorete obwashimi bire gatoruga eh, omweshimiwa embande omweshimiwa boss ororekanire gakomora gekiara sana omogavana nere okorwa chipaseri eh, ne formula agotumeka koro eh, korwa chipaseri echi ere obwate chinguru eh, timanyeti ng'a kero kende ekero omogavana are korigereria amang'ana aya okorwa chipaseri iga aroche ng'a iga atagete goikera abanto baria atagete goikera ekiagera nere okoyerwa. Koreta abanto aba abwo begete mbobe. Egento kere ekemo ntete ngoteba iga, governor does not work in a vacuum. Ah, governor called us agato consult naki togokora tobe effective tweneki ng'a abana ba abataka ngo benefit bare gose abana those students babwenerete go benefit ngo benefit. Akarangeria MCS. Yes. The only problem ah, buna brother yane yateba ngeri ng'a naki ere tari gochia motonto. So bari batachieti motonto Tari batari nateba- kwana mo- tari nateba tindi gochi. Eh, tari gochia that is it so into we went sat with the governor we consulted because issues chidilete eh, chikuaffecta chiwodi chitu governor ngotorangeria are otoboria so bari bari free bagotaka kogenda kwana twa twa consult ebinto ebi bionsi biagokwana we have done them those of us toikaransa tuka consultant we agreed and whatever we agreed that is exactly what the governor is implementing Alright. egento giokarara komotebia nkeri ng'a naki we have tailored chibesa echiga Kero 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 omochumbe ntwarwete ebirengererio biaito gochia ase governor and that is exactly what governor akapchete. For us aba batari kogenda rende motonto, governor has to because nere oko implement goika arigie ecriteria gia oko implement gochia ase eward eye, naende nare gosaba iga, tiga governor aye gochia chingaki ching'ororo a implement akore emeroberi yaye. Aye buna omo MCA bere ase ensemo ya oko overtake. You know, nabo okorigia korwa are egento omweshimiwa oito bosi atagete ne chifomu atagete egwende abage, that nonya inche tindi gochia kobaga form. We have identified, inche naende nkarigereria nkatara ebinyoro, nkarora abana ba abataka bairwe amabaga, so the forms are coming, baegwe ribaga baichori, the committee ekore amang'ana aya okorigereria ekore and then baegwe chicheki. And this time round, Mbari chifocha chiria tware kwana na nchiri gochikwana because chibesa nyinge nchiasirete sana omaete. Chisukuru chinde chiaegwa, principals bateba besa nchiracha, chigocha bakora ki, so this time round every student will be issued with a cheque of that amount yakonyora. Omweshimiwa Mbande, why do you, why do you think ng'a eh, moe gochi form? Mochando noro morae gochi form na MCA. I, I could have started doing egasi ndabwenerete gokora. My work is not to implement, my work is to legislate, represent for and record. oversight. For record, Okay. Dutus. It's a mistake. It's a Dutus. mistake Dutus. for an MCA gokora egasi yo implement. It's Yours okay, is thank to you. identify. Dutus, Dutus, for one second inche ntetie ebinto embanda atari nandorokanete ntete nakwane naki natete chibasari chikaru omogusi ontegereire Nko- Alright. nkore iga gavana abegete 1 million ase abana ba form 1 for every ward manya 1 million masimba ward abana bakote amatemu they are close to 900 bakote class 8 abana abataka pi goika babe mia saba naki okobaa 1 million eribu eribu okobaa There is something ntete go comment Nkio iga. gwansera kwa Ah, behalf ya governor. No, tigango and I'm responding. You know, kero nateba ng'a kero Twana omo MCA has tailored a bursary yaye. Inche buna omo MCA bwa Ichuni. I just tailored ngate ng'a naki let every cohort enyore 1 mil inche. Ngatebia governor ng'a ng'anchere 1 million ende form 1, form 2 1 million, form 3 1 million, form 4 1 million. Naba bare VTC nabarabwo bae 1 it's in kero kero omo MCA natelete ebudget ya ere ere problem neng'a naki it does not come to this consultation forums bonto understand think How do you kigenderete tell and and represent another the thing governor kuru and another budget? thing How do you tell Egento ekabateba ng'a naki no, allow me nkore kwe naro consultation nabo nere naro naki tukwana tore consultation Alright. egento naro gokora kimwene eke otebere ng'a ah, na inche nimbwate abana 878 bakorete amatemo a class 8 but there is something intete naende gesinki buya omotegereri ategerere you know according to him he wants to give abana aba bonsi pi 900 ateba bakorete amatemo it's impossible the bursary is there etagetetie abanto baria batari kwenyara so we buna bono inche I will be targeting abana about 300 babataka ichuni iga aria for for the form 1 slots that is it so Okay. Asante amang'ana sana. ande ebiasara binde Asante sana, totige. asante sana. Eh, pembezoni pale ni moroche Ronald Mayaka Brigadier. Brigadier tibate sono tware ibori rimo iga tutarabwata chisibi ibere kindly. Nkagereti gose nintware ribori. Ehe. Lakini chuti yaye. Nataka egento eke gia chibasari egiankuna sana because na inche nabete affected at some point. Alright. Ase eng'encho yogotatwara financial support ekero Alright. narenge school. Alright. Anataka kobaboria and I like it kiagera they are young people they are nabasae buna intwe bare in leadership positions. Between egento eke egavana egokora ne enchera chikomiti chiare gokora kare according to their own reasoning bakwarire maybe they have answered this but differently nkere ki kerakune omonto ore needy indeed ase ekenyoro because I believe abanto mbare by the way baratigwe isiko yeah ba ba badisavetie ebasari eye lakini kero kende batachi konyora that benefit nchera ki which approach ere the best ase omonto otegerete korwa masimba na ichuni aria oganetie ebasari eye. Eh, gokoromeng'ana ake otaragenda, ekero formula ki egotumeka, kere kwarure ibere, ekwarwa enkoro eyio etari gotumeka bono, Yes. neye ere current. Yes, because So, eye nereri- enko- eye enkoro nero omweshimiwa boss ng'igwete ako- arochi gochia. Eh, no, i- Eye nera- eria nero omosike siocha gokwana Right, embande. right. Which is the best one ekero tokorigereria omwananchi bono tiga toraretiga intwe na siasa chiaito na Kawa mwananchi affiliations ribaga chiaito. because inche have done it in Ichuni na kero gekorwa kere masimba because mbamaetete tu bono ntori gokwana because tose kuna ebirengererio bieto kaanga omwananchi ribaga nere akwane. Mheshimiwa boss, Yes, sir. eformula yao yokorwa chipa eye chipasari egofiteti nere rie. Na eh, Dudus maybe Ase no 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 ase ng'inche bono Eh, this nayo ntete koiraneri. we want to get now the re- eh, eh, ntete konyora response korwa ase omotegereri. Nkoiraneri, tari aro- tari aro koiraneri. I'm responding No, actually to no one you point. want to tell me ng'a ngwantebi kare but Lakini bono ntete- ntete ntete koirora okochigete. ntebe iga. We only need have to improve. We were supposed to improve the previous way tware korwa ebasari ase abanto bonsi bamanyete ng'a ebasari eye yarentwa ase gete abanto babagana kera omonto kare omoise morore. Eye okorika Dudusi nore igaa Nyasaye atwebe omoyo wait for 2 months it will be a crisis abanto mbache barere embande will not tago tagokanyaga ichuni ebikuro. Allow me, Inche nagote. allow me Thank you, mente thank you, egento ekemo thank you. because Eye okorika ero egento nkere ntagete goteba Sawa. and I, I, yani nkosaba ng'a abanto bande baichuni gaki banyore ribaga ba comment on the exercise I've done. No, And kano at- formula. ne, a formula, the current one The is formula. no ganya nkonyora bari. The Aye, formula. ntige. The formula. The formula, the current one is the best because Right. in general koende sublocation. Naba Nabaga abanto ebinyoro, natome community health promoter kera ekenyoro, nabatebi genda mo identify abana bari aita baregeti igaa gose bareka. Namanya gotara ekenyoro ase ekenyoro, nababori ng'a mwandikeire abana babataka, twarigereria ekenyoro eki twakora, twamanya goichoria amareta twakora, twamanya gocha baria baregeti, ekero twa identified all the needy cases and in a very impartial way. I believe ng'a abanto bane baichuni babere batato baria barora nki nakora, nkonyora bare ribaga. So that bakombe eapproach ya omweshimiwa boss eye agoteba, na eapproach eye tobwate bono iga, which is the best. Totegerere omotegereri. Thank you so much, thank you so much totobwate chisimbi ibere isato chioka tiga tobwate edakika isano na emo eh, ntagete kobwata chisimi ase edakika ibere then morespondi eh, tokore chinkwana echi ase mambia rero 0796988630 na 0706181822 na chinamba togokwana eh, lakini ndoche sms line yane iga tiga nderie chi sms ibere ekero ngochi kobwata esimi eh, okay ndoche iga iga Eh, naragoteba ng'a hi eh, msalimie sana mheshimiwa boss Mairura I do admire his work and style of governance eh, gwisha ngekwa MCA wa Nyacheki ward nakorokwa Naftali Muturi Nyamwaya korose mochie Nyacheki Nyabiosi village eh, sema nakubaliana na eh, boss okay tuchukue simu mbili tatu kwa haraka zaidi eh, Enkayo Mugusi hello Hello. punguza sauti ya redio tafadhali Yes, hello ng'aki agwo studio mbuya more. mbia mono sana ng'oyo mbia mono Ah, oyo gokwana yes igakorwa Masimba Ward eh, ng'aki okorokwa inche momanyi Daniel. yes kaba omwango genda ase riswali riao Oh, egento nare goteba nkeri ng'aki mm. inki gekogera bono bosi omweshimiwa omweshimiwa oito representative ya Masimba bakorwana ne gavana Aha. baka abanto toumiete inki gekogera embando oroche onye yarobeire health promoters bakorire emeremo omogambi oyo ono omotureti nkorwana bare na echief tare gosika omogabana abanto bare abataka banyore ebasari ense yonsi pi ebe buya bono egoika Thank you. amatanga omo egento buna ekio oegwe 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 obusu Asante sana, tumekuelewa vizuri. Enkayo Mugusi, hello. Hello. Sikuwahi. Enkayo Mugusi, hello. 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 Eh, ng'oyo. Oria akoro kumwambi Eh, mwambi korwararia. Masimba Ward Mm, mwambi oyo erieta nerimobwate. rieta ngwakera nkoro kumwambi ko Masimba Ward Mwambi ng'o, mwambi ng'o. Mwambi Matara Mwambi Matara. Are you guessing your names my brother? Why? Eh? Eh, Kuwa na ile confidence ukizungumza. Ndio. Ndio. Kubori mheshimiwa boss. Halo. Naye totegerete ndugu yane. Nchana ari kubori mheshimiwa boss iga. Aha. E prop e style eri atwaete chi passer last round. Eh. Inki gekogera atarenge gocha naende atobeke egeti atoe chikura chipaseri buna estyle eri atoete nari toranyore gekogera estyle ya banto abande ntori gocha konyora gekogera buna bono iga ntomaeti ng'aki ntoche toikeru gose ntogoikeru. Okay, asante sana, swali lako tumelipata. Jamona. Chukue nyingine hapa. Enkayo Mugusi, hello. Halo Kisi FM. Nere Enkayo Mugusi ng'oyo. Oyo nera kuri ku Kevin Ombati Eh, Kevin Ombati kurwararia. kuruchuni ward Ndio. kuruchuni ward Eh, nikoigwete. amaene amaene nche nagoki gusana no mheshimiwa mbande buna akobanga ebinto byaye n'emiroberi yaye ne gavana Mhm. naende naigure buya sana ndoche omoeshimiwa onye ndiri mwenya bantu abwate chikuraisano tango nche naye mbande chionsi pi lakini kuri masimba narorire masimba nyambarochi buya osingo waitare pi Asante sana. You know, tiga toreraneria iyo emotanga narobori korwa Masimba wakana ng'a tai Masimba akorwa. Eh, gakobori ng'a ngiekero mokorora ne governor uh, and yet abanto banyarigete. Omaete nani eh, politics okoigurwa na erieta akorengerereka giakoru Mm. that one clearly tells you na tari mu masimba but there's no problem omwananchi nabwate ribaga riokorwa maoni aye Ndio. naende tarakwana magosa andonsi Mm. nabo abananchi bake bamekiri kwegenda buna naki nkorwa nande ne, ne gavana Mm. lakini nachire ase redi nachire ase tv tindikorwana ase ne gavana inche na abanto nkorwanera na ebinto bikoru ase enchera ere endonge na enchera eri nkoteba nkonyekwana ande Alright. nakwana amang'ana echinyagitari nakwana amang'ana echibara Mm. gento nkeyo keng'ao okorwana na egavana tari okogenda motonto if that is the case nche i will be ready koba charged 2027 nche naende nkomitinde abanto dudusi daily okay. i meet abanto na, na discuss na barabu abagaka abanene bare emiaka emenge kobwara tata bang'a advice tinokora binto korwa motugoro I have advisors bane. Naro okobori ng'aki? Yes. Eh, eformula gwatumegete last time ekoba ebasari masimba yotaetumekerete bono nabo abori igo. Ne gavana ekorwa ebasari toigwete bono oitamaeti nkoirwa nere erieta riaye Bono nabo abori igo bono ataito aigwe gokoiraneria. Eh, because the governor said abanto bakorokwa community health promoters bagende barike abanto. Inche nakane buna omo MCA narenge for that idea my proposal neri ng'a tiga twatangase ebasari abanto baenda ba pick chiform ba apply twabaa nonye na whole 3 weeks exercise ya vetting yacha giakorwa eyo yokorika abanto ne scandal abanto aba bakorikana abande mbakorikwa. Inche nachire in record naende omomazimba nantegererete. Thank you so much. Thank you, thank you. Uh, Mheshimiwa eh, Embande eh, ekero application egokorwa eh, chifomu gomo chifomu chiarwete like now last time chifomu chiarwete strictly chifomu eribu eyemo which is a ward eh, koreng'ana na boss moru chifomu 1000 abanto ba apply mokore vetting monyore ng'a kero kende abana babwa babwenerete gokonywa na emia eyemo eh, igo kero kende don't you think ng'a nonye chifomu nchibe wasted? That's why you know ekero chiform chiare korwa igoro ria eribu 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 we targeted abana between 800, 900 mbare barwete mpaka 7 depending naki eneed ye ye yekwere ye ye ward ere. Namba ibere the approach eri twakorete and na nagete ng'a you know inche narangeretie abanto ase Central Press nkabatebia ng'a chiform echi bakabagerwa they can they can ichuni mbamaete ng'a nonye chiform chiria babwenerete kobua abande abare kwana na ibere isato abande babeke egoti ime abande baenana buna bamanye you know the process eye twakorete bono iga eye eye nachete ko oversee on the ground ng'a this community health promoters gokora bare egasi we were identifying first to identify omwana o nyarebe gaki omwana entakana ya nyarebe gaki omwana bwa omokogete omwana ogento gete twarika amarieta inse twama namanya gotebia community health promoters ng'a bono it's your responsibility because embwate elist eria ya abana baria babete identified ne kera ekenyoro the community health promoter bwa kere nabwate elist ya abana baria babete identified naende nabo bagocha gocha baichori those forms book so this is egento kiarenge ekeri ng'a naki you know the more the more the more forms you produce the more money it is the cost the, the cost nini tu the implication yarigeretigwe so to be cost effective ngeri ng'a naki rosi form chiri chigochi gokora egasi that's why we, we are now doing the identification and registering registration now and then from there bono abana abache gokora egento ki bachikoegwa bachikoegwa Did you manage goikera abanto bonsi ase ward yao? Yes. Okay. Ebinyoro ebinyoro dudus ni ninso egari yane ime ngogosokeria aye aye ekere ekenyoro and lakini ande ng'a motare koranyora lakini Okay. toigweti korwa echuni abagoteba ng'a chiare koba Thank isano you. ni isano nare koegwa. Mheshimiwa boss. Yes, sir. Aya did you manage goikera abanto bonsi be ward yao ya Masimba? I, I was not consulted about korika chikwende abanto na CHPs. No, Uh-huh. nonya abanto bande b'Amazimba mbamaete. Alright. Timbeti consulted, omonto orenge in charge ne sub county admin nere okorika abanto na CHPs. You know? What I've only said, abanto bonsi barigetwe na CHPs Masimba, kera batebirie abakoenda barigire na abataka. Batebire nabo batebire, abakoenda barigire na abataka pi bamana kobarika. I'm just requesting onde bwensi origetwe anyore anyore chibesa. Because I'm told already barikire abanto 3400. I don't know abanto aba barigete 3400 kai chibesa chigocha korwa baegwa. Okay. Asante And sana. that's my worry. Brigadier Rindoche, you have a burning issue. Ngukora tole It's tubwate a, it's dakika a very isato. different issue nataka kwigurwa ase bare now that they are leaders naende nabasae buna intwe nateba kare issue ye deputy governor ne governor naroche mheshimiwa boss mairurano arenge ase abanto baria batarete iga arimwe deputy governor what is happening and what is the way forward korwa ase moikaransete buna abasae abake. Omaete eriswali riria rirene ribuya sana na omodeputy governor, aise gocha akoerese inki kendete kati yaye na deputy governor na na governor yaye ya Kisii county. Nonya na omowomen rep momorangeri because nere nabo okona bari buya. So I don't think I can answer on behalf of them. Thank you. The governor can be in position or the deputy governor can be in position. No, we went to, to, to take tea. Twatarete deputy governor and that was in record. Omheshimiwa boss, Yes. inki ogokorera gotebia abanto ba Masimba na omotegereri bwe county ya Kisii? Indete gotebia abanto bande ba Masimba eh, mbatwara bwoba bonde bwensi. Ndio. Eye ya abanto babeire sponsored kobatebia nambache batigare maega gose nambakorwa amagenderero, mwe MC atari koegwa magenderero obeka moguko. Egento example ekiya, tiga torende bagende barangerie aba MC omo MC one efriend yane colleague omwana oyo omosani one, omorokwa omwami because nimobwete omwaka oyomo nkagete, emetienyi etano omobwete atebire, barange torangerigwe torangerwe na my friend Matara, torokia buna barobwo baria bagotana gabana aba bagotoiga gabana batari gotoigia banto babo, inki gabana abaire atarange. You know in record, nakote ebinto ebinge in the last budget kobabua, he knows. So amagenderero amasimba so long as are budget oria oganeiri gokora goika akore. Ekero ngotara na egavana inche nkoragera, inche nkwerigeria, tari banto nkorigeria, naigwete bagoteba na abakogonga bakabaa gasi. Omonto okogonga ekero agongire abekire amabere monwe nkogotwera are gochia aria? Gose nere okonyamera. So inwe genderera kogonga, na mimi wacha nipiganie wananchi, ng'a bono totusie ase omoerio, gaki ase amasikani amane, in the next budget, gavana naende tabeka chibesa chinyinge nyamache atige masimba. Na inche ambeke 30 million, masimba etware emochari, etware ematernity wing, etware x-ray, etware abanyagitari nonye mbabere, otobwate omonyagitari oyomo. And those are the things boss Mairura akobora. Okay. Thank you. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Wycliffe. Ritang'ani tiga ntebe ng'a omweshimiwa omo deputy governor David Monda. Nere the senior most person tobwate in the leadership korwa Nyaribari ase county. And egento naende goteba nkeri ng'a he is my senior and it's not good to discuss him but I have to say the truth that he has failed to lead the clan kia omonyaribari towards nakero ekonyora ekeki ye county because my colleague nabo ako accept gese twagosoete obogambi we have never sat as leaders atorangereti ba Nyaribari ng'a naki intwe to discuss matters Nyaribari. So but rende there is a problem I don't want to discuss him but egento natengeri ng'a naki o fail go to read buna eclan kia omonyaribari even Alright. when nonye chisegi echi ekero chigendererete. Alright. Namba ibere nkeri ng'a omweshimiwa otebire ng'a ng'a intwe tokogonga ng'a omonto okogonga you, you know literally you know that is an analogy tari ng'a ninche nkogo bono naki nkogonga inche am it's the people of Ichuni ekero mo ekere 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 nkominyokia ebinto ebi gavana agoteba ng'a nkogonga ande igo na abanto ba Ichuni bakogonga. Tari embande ekogonga so but egento ekio nare goteba nkeri ng'a in my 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 remarks rende gokorera, nkeri ng'a abanto bane baichuni expect more. Alright. Ebinto mbire ndakwane iga iga on camera, you know okwanire ebinto ebinge but there are other things ntagani gokwana in camera but at the end of the day the score sheet will speak for itself. Na omoerio pi because he is here. Naende ke nare komotebia because he has confirmed he's a friend to Ruto, he's a friend to the chief whip, he's a friend to our CS. Egento nare gosaba nkeri ng'a gaki ase omoyo bwa ogwancha koba na gavana tari kebe. Na ekero abarai ba Gusii bakorangeria go consult na gavana it's not a mistake and it's not a sin. Gaki abachief baito And am crying omogusia ande onsi ose ontegererete. Abachiu baito babere bachakire koba intimidated all over especially ng'a bono tiga nkwane Nyaribari ase enkoru. All the chiefs ba Nyaribari they have been called bairwe amarube bakoba warned abande bairwe mpaka bagende disciplinarian ng'a simply because rigoso bakorire nokoumerana na governor. That is the only mistake. Nare gosaba iga my, my, my brother Boaz Gaki at times nonya togo diva tiga twa diva kimwanyabanto let us Alright. stop vindicating Eh, na omweshimiwa- go- gochanda omweshimiwa mbande chisa chiarire iga lakini Ronald Mayaka Brigadier nsabe esekendi eyemo kindly Eh, omweshimiwa mbande respond ase amang'ana ya okobeka chibicha chia omogavana na korika amarieta ase chibag chia abana bakogenda esukuru is that politicizing education? Ah, egento nkere ekemo ntete gogotebia iga Ah, you know kore omonto nabwate ehaki yogotaka gotumeka chibesa chiaye buna atagete You know, chibesa ne chiaye tari chia tari tari chi you and you know, just my, my brother No, no, my, just respond, just tiganda respond and I'm saying this my brother Boaz aye no mosani o Ruto you have got all the agencies onye kore convinced ng'a chibesa chikogora chibag ne chie county toma EACC toma bonsi pi Mheshimiwa, mheshimiwa- Egento kere kwamborete Mheshimiwa, kwereneria allow me to nkore ombori Leave alone chibesa chie chibag. Eh, na no Nabo is it good kobeka Naki ebicha ekio- y'omogavana? that's- naki ekio bono- naki ekio ntete koiraneria. Chiri ne chibesa chia omogavana, na omogava- na omogavana na deserve it eright ya ogokora gento kende gionsi. Alright. Egento nkere ntete gokoboria iga, the only gento bakomoboria nkeri ng'a naki he is politically incorrect. Safaricom ekere korosia chibagi chiaye, nki erigetwe tari Safaricom? Ekero amafuta amokora bagachoeria chipetrol station tari totoarikire. You know, the kera omonto anchire gobrand ebinto biaye agokora on his own, motige akore ebinto biaye. But again, mwarwanirie motageti bag, mogoproduce rende alternative. Obosi bogacha iga iga dudusi, gavana akarwa chibesa chia masia akakorwa, ekero bacha aba korwa ebinto biarete bia relief. For the first time naende narora endagera ya relief gusii. Okay, thank you so much mheshimiwa, you have brought another issue lakini we'll discuss it next time. Natebire mbuya mono sare mheshimiwa mbane, mbuya mono sare mheshimiwa boss. Bag wambori Eh. kwabori chibag tiga ngotebi eh, dudus safaricom teri monto reasoning ere motonto nembe safaricom ne company chibag chiakorikwa kisii county monto tari gotwara eproblem na gavana gaki Yes, omwana ndete ngotebi naende ng'ende in record Chibesa. Omwana o class nursery abamura abaminto ba Kisii FM aire ebag erikire esimba na etaya. I want to tell you UNICEF is watching that is an international criminal offense. According Thank to your, you. According to your research. Thank you. Thank you so much. Tikababwate gavana. Thank you. Child abuse. Thank you. Tikababwate gavana ng'orure chibari. Misuse minors. Mheshimiwa boss mbia mono sana singichoko nyari chinga kichao gukwana na mwananchi. Thank you so much mheshimiwa Mbande. I'm very happy tuturi discussion ingi sana. Next time naenda butora tware discussion mine ya singichoko ligire magendero unagenderete ekero chibesa chigendete kurukurwa ase county naende ekero mwarure parcel ntoche kumanya ng'aki ng'aki yarurwe eformula enje akorete gose tekoreti. Nakire mbia mono sana singichoko nyore biro bino mwacho motegereri no tugukorera buchinkwane chesiri tukuria rero amang'ana maiya sinchera yobweng'e narakogochera chinsainye nonye chiacherukire deka ibere mayaka is here koyareta sinchera yobweng'e ngoro kwa MC Dudus tumerana naende rituko ria Jumatatu. Omwanchi omotegereri o Kisii FM, nigo tokogwakera ng'a mbuya ase ogotokora estation yaye enchore y'omogusii. Kisii redio bora kote nchini kitambaa.